فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. الله أكبر، صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadana gonda zaari 18, ciini 19. Irkoy Diya hijira gonda jiiri 1444. Bi kissa kaŋ Irkoy Diya Muhammadu Rasulullah, Irkoy na yaamar a ma deede nga wane sahaabey se kaŋ g'i yaarandi gomni goy ga, kaŋ g'i yaarandi mo i ma fatta ga marga nda Irkoy Diya wongu ra. Kissa din nga ra day no Alkuraana go ga salaŋ koyne a mana ban. Zama boro yaŋ no kaŋ te annabi Shamuwilu waate, kaŋ yaŋ ne annabo se a ma naŋ ngey ma fatta koy wongu, a ma kayandi ngey ra mo bonkooni. Amma waato annabi ɲamey kaŋ te ga bisa yaŋ, bonkoonitaray day no i ga ni no. Ay bata ni ga annabi ɲametaray day no ni ga sambu, boro fo ma sambu bonkoonitaray. Boro kulu no mana nubuwa da mulk gaayi kaŋ na ka annabi Sulayman. Nga hinne no Irkoy subhanahu wa taala cacar da wo-din. A ma du ihinka kulu care banda. To, waati kulu, annabo go no, bonkoono go no. Amma da baaya annabo kaŋ bara no dabarey kulu go. Bal annabo bumbo no ga ayyinandi ga ne nda filaana da a ma te bonkooni. To, borey go ga goro yaadin, i ka annabo do, i ne a ma daŋ ngey se bonkooni kaŋ ga te ngey se jine funa, ngey ma care sambu ga koy ga wongu Irkoy Taala fonda ra. Annabo ne haŋ kaŋ Irkoy mana waajibandi boro ma jin ga hã ga candi candi boŋ ga. Taali no. Zama a ga hin ga te ni si hin suuru. Nin no na Irkoy ŋwaaray ga ne a ma farillandi ni boŋ, a na farillandi ni boŋ. Ni mana hin suuru ŋwa mo. Yaadin ga zunuba ga ba gumo. I ne, wallahi ngey ga hin. Sohõ a ma dake a ma ceeci day ga daŋ. Nga ga ti kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na annabi Shamuwilu yaamar, ga ne a ma kayandi i se Taalutu. Taalutu din ma te i se bonkooni, nga nd'ey ma koy wongo te. Kissa din no Alkuraana go deede. Kaŋ annabi Shamuwilu ka ci i se, Taalutu no Irkoy Taala kayandi araŋ se, kaŋ araŋ ŋwaaray bonkooni din. I ne annabo se, hala Taalutu no ga te iri se bonkooni? May ga ti Taalutu? Taalutu wo kaŋ i windo ra a mana tun ga koytaray gar, mate no a ga te bonkooni? Taalutu wo kaŋ i mana hay kulu gar ngey kwaara, talka no, talka ga te bonkooni? Ngey no jeeri Irkoy se kaŋ Taalutu si hagu nda a ma te bonkooni. Nga ti, qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum Taaluta malika. I annabo ne i se, Irkoy tunandi, ba'asa, a tunandi, maana a kayandi. A daŋ araŋ se, lakum araŋ se, Taalutu, Taalutu din ga te malikan bonkooni. Allahu ja'ala Taaluta malikan alaykum. Irkoy no ka Taalutu te araŋ se bonkooni. Jawaabo kaŋ i te annabo se, qaalu, i ne, anna yakunu lahu mulku alayna. Mate no a ga te ga te iri se jine funa? Mate no a ga te ga te iri se bonkooni? I wo-din kaŋ boro kaŋ ngey bisa, To, Irkoy Taala wo si wo kaŋ ni ga laasaabu bisayaŋ din, manti nga no ga ti Irkoy wano bisayaŋ. Irkoy si ga wo-din laasaabu, nin no go laasaabu kaŋ araŋ windo ya no, araŋ wo ya no, a'a. Irkoy si wo-din laasaabu, a ga te no wo kaŋ a ba, wala yuqalu lima. Boro kulu si ne Irkoy se ifo se. Bumbo ne annabi se nga ga a te, boro kulu no nga si humburu day kaŋ nga ce banda gana. Wala yakhafu uqbaha. Nga si humburu boro kulu ce banda gana ya. To, ni kaŋ ga ti adamayze no, da ni na taali te, ni ga humburu i ma si koy ga ni gana. Wala i ma borey daŋ kaŋ ga ni fisi. Amma Irkoy ya boro kulu si no kaŋ ga a ce banda gana. I ne kaŋ nga no ni ma tafsir ko, a ne aadati bani Adam, adamayze wane alaada. Nga ne wane wo kaŋ i te wo, nga day no i te wo. Adamayze no ni ga ne a se ya-cine, a ma ne may ifo, jaasa filaana. Iri wo a ga bay iri ya boro kaŋ yaŋ no. To, wo-ne jaasay no, alsilaamataray mana yaamar. I ne kaŋ haza la yastahiqqu al-mulku alayna. Boro wo si hagu nda a ma te iri se bonkooni. Laysa min sibti al-mamlaka. A manti bonkooney haama. Wala min sibti an-nubuwwa. A manti annabi ɲammey haama. Ni mana du ba afo. Hey, i ye ga ne kaŋ kana dabbagan ra'iyan, kuuru no a ga kay, kuuru no a ga musay. Kuuru no a ga, ifo ni ga ne, ga fufu ga te santiri yaŋ wala haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Oho, boro kaŋ a goyo ne, ngey wo do goy jaasante yaŋ no. Goy kulu si no sariya ra kaŋ gaabi goy no. Goy kulu si no i duɲɲa ra kaŋ gaabi goy no, kaŋ ga halal ceeci, kaŋ Irkoy mana halalandi bora kulu se gaba daya, bora me a me marganta goy no. A sinda ni ma goy fo kaŋ ni ga ne wo-ne dumi filaana no ga a te, faami filaana goyo ne, wala ya-cine no. Wo-ne me a me iri wane naami jaasanta kaŋ alsilaamataray mana hin ga iri ka a ra, nga no iri go daŋ ga a te. Zama haŋ kaŋ se i ga ne, mate ni ne, kumbiize teeyaŋ, hay fooyaŋ teeyaŋ, manti kala annabi ɲammey ra afo wo kaŋ Irkoy Taala go jaase a goy no. A ga no bora me a me, hala Irkoy diya zabana ra borey kaŋ yaŋ ga guuru goy te, manti kala sahaabey ra boro jeerey no. Ma halal ŋwa day ga ti ni beera. Da ni si halal ŋwa, ifo ga jaase ni beera. A sariya wo si ba ni ye kala halal. Sariya wo si ga ni dumi guna, si ga ni kaayi guna. Nga no annabi Shamuwila Irkoy ne a ma jaase kaŋ borey din kaŋ araŋ go ne wayna manti bonkooni haama no. Manti annabi ɲamma haama no. Ni faham wala? Mate no a ga te, te ne kaŋ bora din manti kala Bunyamin haama no. Araŋ ga Bunyamin manti kala annabi Yakuba ize no. Annabi Yakuba ize aru 12 ne kaŋ ga a se Bunyamin wo no nga nda annabi Yusufu ɲa fo baaba fo, wo kaŋ cindi kulu nga ne baaba fo no. Jare Yahuza bandey no. Ni faham wala? Yahuza bandey din mo a se no i ga ne Yahudu. Za din no i ka deedo boŋ ga ti Yahudu din. Yahuza, nga ti Yahudu, Yahudu, Yahudu. Ni faham wala? I ne, haza kana min sibti Bunyamin. Bunyamin haama, la yastahiqqu al-mamlaka alayna. A si hagu a ma te iri se bonkooni. Zama za kaayo no mana iri kaayey may. Kaayo no mana te hay fo beeri iri kaayey jarga. Nga mo mana hagu a ma te yaadin. Ngey no go ga ci annabo se. Annabo mo, Irkoy yaamaro no a go ga ci i se. Sohõ ngey no du laasaabu, ngey no du fahamay kaŋ ga annabi ɲamma fahamandi. Irkoy Taala ma iri kanda, Irkoy ma iri batu ga wa da meeri nda boŋ-gunay. I ye ga ne kaŋ manti annabi ɲamma jaŋa bo. Manti annabi ɲamma, a manti annabi haama, a manti bonkooni haama, wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. A sinda mo arzaka. Talka no. Ni di wala? Ay, me a me, hala hunkuna. Sariya kaŋ ga yaamar ga din ma fayda, amma hala hunkuna no ga i laasaabu, manti kala leebu yaŋ no. Talka no, manti bonkooni ize no, manti maygida ize no. Hayey nga day iri wo do kulu leebu no. A ka saba no manti leebu no. To, borey din ra afo no Irkoy Taala ga ba ga suuban ga cabe i se nga koytara. Nga si ni haama kaayi guna ga ni no, nga si ni baaba guna ga ni no, nga si tubu guna ga ni no. Nga no ga no mate kaŋ cine nga ba. I ne kaŋ wa lam yu'ta, i mana no sa'atan yalwayaŋ min al-mali ga tun alman. Miskinun laysa indahu shay'un. Miskin no, kurko no, hay kulu no si a se. Kayfa yaqdiru ala iqamati al-mulk? Mate no a ga hin ga te ga te bonkooni? Qala lahum nabiyyuhum, ga no i annabo ne i se kaŋ, inna Allaha astafahu, Irkoy no n'a suuban. Irkoy suubanyaŋo banda no araŋ ga naŋ kambe sanni. Inna Allaha astafahu, Irkoy Taala no n'a suuban, ikhtarahu lil mulk, nga no n'a suuban ga te bonkooni. Alaykum, araŋ boŋ, wa zadahu, a tonton a se, bastatan, yulwayaŋ, fil ilmi, bayray ra. Bayray no go a se, wal jismi, nda gaaham baani. Fa kana a'lamu bani Israila yawma izin. Nga no te bayray ga bisa hay kulu kaŋ se i ga ne bani Israila han din hane. Wa ajmaluhum, nga mo no boori ga bisa i takari ga, wa atammuhum khulqan. A takaro mo no sogo ga ba i kulu marganta wane. To, kaŋ haya wo zumbu no, i ye ga ne Irkoy da Irkoy, ngey annabo se a ma Irkoy ŋwaaray ngey se. Mate no ngey ga te ga du daliili kaŋ ga cabe kaŋ hayey kaŋ ce ga a ga? Irkoy subhanahu wa taala ne annabo se, to, a ma hin suuru, daliili no nga no. Annabi ɲammey za annabi Adamu waate ga ka han din kaŋ i go salaŋ din. Da i ga ba ga se no taabutu fo no go no kaŋ se no sundurku, a daka. kaŋ ra bora asaar zeeney, borey kaŋ dira ga i daŋ adakaarey ra. Adakaarey wiiza Irkoy Taala n'a daŋ nga batuyaŋo ra, Irkoy Subhanahu wa Taala go ga a batu. Irkoy Subhanahu wa Taala ne annabo din se, to, taabuto din no malaykey ga jare ga kande ga gisi Taalutu din jine. Wo-din no ga cabe araŋ se kaŋ annabi no. Ni faham wala? A ga a ra mo sakinatun, tumaaniina kaŋ ga ti dukayyaŋ. Min rabbikum, ga fun araŋ Koyo do, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa. Da haŋ kaŋ cindi ga tun haŋ kaŋ annabi Musa dira ga naŋ. Alu Musa bi maana iyali Musa. Da annabi Haruna asaari yaŋ go a ra. Annabi Musa goobo, annabi Musa kwaayi zeena, da haŋ kaŋ hima nda. Irkoy Subhanahu wa Taala ne mo, bora kaŋ kande, tahmiluhul malaa'ika. Malaykey no ga a sambu i kand'a gisi Taalutu jine. Borey wo go ga seeda malaykey zumbu i kande taabuto ga gisi, ba da yaadin day ganji, mana ganji boro jarey wo i ye ga wanji koyne. To, kaŋ i di wo-din i ra iboobo day, no Irkoy Subhanahu wa Taala ne, inna fi zalika, wo-ne wo kaŋ ga ci la ayatan, wallahi aaya no lakum araŋ se, ala mulkihi, kaŋ ga cabe araŋ se kaŋ a ga hagu a ma te bonkooni. In kuntum, da araŋ te mu'miniina, araŋ cimandi. Naam, sohõ waati din ga no i yadda. Jare yadda i ra. I yadda kaŋ Taalutu ma te ngey se bonkooni. I ne, to, sohõ Taalutu ma borey candi ngey ma koy wongo te. Taalutu nga no Irkoy Subhanahu wa Taala ne, falamma fasala Taalutu bil junud. Waato kaŋ cine Taalutu fatta, zama Taalutu wo handi handi nga ti bonkoono, annabi Dawuda go a jama ra. Amma annabi Dawuda lokaco din a mana du annabi himataray jina. A si day kala wongu ize jama fo. Ngey nda Taalutu yaŋ no ka ga fatta. Irkoy Subhanahu wa Taala go ga deede se, a ne, to, falamma, waati kaŋ fasala Taalutu, Taalutu fatta, bil junudi, nda soojey. Wongu izey din min Baytul Maqdis, manti kala Baytul Maqdis no i tun. Wa kana harran shadidan. Lokaco mo kaŋ i fatta manti kala dungay waati no kaŋ ga koroŋ gumo. Wa talabu minhu al-ma. Sohõ da i ye ga annabo hã. Dungay wo ra kaŋ ni go fattandi iri. To, Irkoy ŋwaaray i se hari. Guna ga di alfa. Wa hangan day, araŋ bay day kaŋ Irkoy ya day bakar araŋ se ga bisa araŋ boŋ. Amma i mana hin suuru. Annabi batu Taalutu ne i se, to, taali kulu no si a ra. Inna Allaha mubtalikum, Irkoy ga araŋ jarraba, binaharin, da hari kaŋ ga ti isa. Isa din, liyuzhira, a ga bangandi no iri jine, a ma du ga bangandi al-muti'i minkum, araŋ ra wo kaŋ ga boŋ dum iri se, iri dirawo wo ra. Wal aasi, da boro kaŋ ga wanji ga kuta. Zama doŋ da jama me a me tun care banda ga Taalutu gana i koy wongo do, zama Jaalutu no i go ga koy tangam. Ni faham wala? Doŋ da i mana boro hanney fayanka ka borey yi koy no-din, i ma zuru wongo ma sara. Wongo wo da boro folloŋ zuru, borey kaŋ cindi yaŋ no ga yalham, i ga da'af, i si hin ga gaabu koyne. Wo-din se za fonda boŋ, Taalutu ne haro kaŋ araŋ ŋwaaray din, Irkoy kande haro, amma haro jarraba no araŋ se. Haro din boro kaŋ haŋ a ga, iboobo ga dira ga haŋ, ga dira ga haŋ. To, kulu bora din boro yaamey ra no a go, ba jinda ko a ga ne i ma kande hari koyne. Amma boro kaŋ zu day gombo folloŋ, illa man igtarafa ghurfatan. Kala day boro ma kuuru kambe me folloŋ ma haŋ. Araŋ ma kay no-din me. I ne ya da boro si di haro wala ga ka kambe me fo, wo-din wo si muraadu. Konno ra da dungayo ra. Annabo ne, to, Irkoy ya day ga haro din bangandi no, a ma du ga cabe ay se araŋ ra, wo fo no ga boŋ dum, da wo kaŋ no ga Irkoy kuta. Haŋ kaŋ se Alkur'aana ga kande kissey kaŋ bisa, adamayze si hin ga tabbati no sanni folloŋ boŋ waati kulu. Da Alkur'aana waati kulu, tawhiidi hinne no a go ga deede borey se, borey ga farga nd'a. Da Alkur'aana waati kulu, aljanna sanni hinne no a go ga kande, borey ga farga. Da Alkur'aana waati kulu, nuuna sanni hinne no a go ga te, borey ga humburu ga farga. Amma mate no go ga te? A ga hatta no ga kisseyaŋ te araŋ se, zabanay sanney kaŋ bisa yaŋ, araŋ ma maa kaani. Araŋ go ga haaru, araŋ go ga kala a ma kande inna allazina kafaru ga labta koyne. Ni kaŋ go haaru, da ni ma jahannama ma ye ga yalham koyne. A go no da ma wallazina amanu a ma ye ga kande ga labta araŋ se borey kaŋ cimandi. Ya no ga ti Alkur'aana uslubo. Nangu kulu kaŋ ni di Alkur'aana kande kissa, kulu a banda tawhiidi sanni no a ga kande. Tawhiidi do mo no gonda aljanna wa naar, ni ma humburu farhã. Amma da waati kulu uslubu follonka no a go deede, to kulu borey ga farga no. Araŋ ma si daŋ Alkur'aana kissa suura, surtout Alkur'aana kaŋ se nda suura Qasas. Way kissa deede hinne hinne no suura din ga te. Amma haŋ kaŋ ga araŋ fundey ma kaanandi, haŋ kaŋ ga naŋ araŋ ma si farga nda wo kaŋ ga ti Alkur'aana nufa bumbo. Zama manti Alkur'aana nufa ga ti kissa, a nufa ga ti tawhiid. Amma kissa wo i go ga te araŋ se no ga araŋ fundey dajjandi. Hay kulu kaŋ araŋ ma humburu kuma, sohõ manti bora kulu go no kaŋ daŋ mate no Taalutu nda borey wo ciya. To, ni di wala wo-din se no Alkur'aana ga wo-ne yaŋ dumi filla. To. A ne i se te, qala inna Allaha mubtalikum, Irkoy ga araŋ jarraba, bi naharin, da haro din, kaŋ ga ti teeko din. Liyuzhira, a ma du ga bangandi, al-muti'i minkum, araŋ ra wo kaŋ ga boŋ dum, wal aasi, da wo kaŋ ga ture. Wa huwa bayna Urdun, haro din si kala Urdun laabo da Palestine game ra. A ne i se kaŋ faman shariba minhu, boro kaŋ haŋ haro din ga, falaysa minni, maana boro kaŋ haŋ a ga iboobo, falaysa minni, bora si ay jama ra. A si ay bande. Wo-din no cabe ay se kaŋ nin kaŋ da iri ga haŋ, da iri ga haŋ, da iri to jine kulu ni ne ay se ma kande hari nangu kaŋ i si ba i ma hari haŋ. Wongu jama ra da ni ne annabi se a ma kande hari, ni mana kande sanni. To, nga no a ne kaŋ faman shariba minhu falaysa minni. Oho. Wa man lam yut'imhu, amma boro kaŋ mana taba haro din ga, boro kaŋ mana haŋ haro din ga iboobo, to, fa innahu minni, bora no ga ti iri jama kaŋ iri nda yaŋ koy, bora ga ti bora kaŋ go iri bande day. Illa kala day boro kaŋ da a di haro din, man igtarafa, a ga guru, a ga miti-miti yaŋ folloŋ, ghurfatan. Naam, wo-ne se no i ne, mate no i ne, ismul wahda, wala? Aho. Ghurfatan, sorro folloŋ lok. Biyadihi, da nga kamba, nga mo taasay no a ga daŋ bo, kamba no a ga ku, ya-cine a ma zu wo-din wo ka do. Biyadihi, da nga kamba. I ma si koy ne ghurfatan, ni ma ne, i ne guruyaŋ folloŋ, ma koy ceeci logay ize wo so bambata fo. Nga se no Alkur'aana ye ga fassara, a ne biyadihi, ma si sambu ayo, ma sambu ma daŋ ni kamba hinne. I ka ga to haro do mo. Bajjaley kaŋ ne boro wala si di hari ga daŋ ngey wo, jawo ra nda dungayo ra, hay ga de Irkoy ga. Day i ka ga te kurmatan ga haŋ yaŋ ga ku ga haŋ cine. Boro hanney mo i ku ngey kambey din hinne me fo. Irkoy ta'ala faktafa biha anni wa salla. Bora ma hari kamba me folloŋ hinne daŋ nga karra ra, a ma di kaŋ nga jawo funu. Zama Irkoy ga ti koytaray fo no go ga ni yeesi, manti hari no ga boro yeesi. Hari si boro yeesi. Hawru si ni kungu, zama da i si ne Firawuna ga yo ŋwa. Zama ni bay kaŋ yo ya kay ba boŋo hin wo folloŋ to kungu. To, manti ŋwaari no go ga ni kungu, da Irkoy si ba ni ma kungu, ni si kungu day no. I ga yo zeeri ga wi Firawuna se ga dooru day, ba duma ma ka boro zom zom bay. Bonkoni. Guna Irkoy no ga ne nga ga hin yo ga ŋwa. Ni kaŋ ne ni ya Irkoy no. Ni kaŋ mana ba hin ga ba ma ŋwa, kaŋ ga yo ŋwa ni hinne. To, manti yaadin no ga kungu, da Irkoy si ba ma kungu no. Sirro kaŋ ga ti kunguyaŋ din, nga no Irkoy wo no foobu ka gunda ra, a ga daŋ mo kala a ma farga. Da wucir ka mo da no yaŋ ni ma sambu kande. Alfa fo mo ne da no a jarraba se Irkoy, a ga te jirbi marje fo. A si koy kosandi ra, wo-din se a si tara ŋwa, kala hino jirbey din banda i ma ye ga kande a se Yusufu tun koy. Jarraba day kaŋ Irkoy Taala haw a ga. Amma mo a ga daŋ kuuwa ga ka ga ne mo nga a te Irkoy. Ni kaŋ ba ni ba kosandi ra koy, da manti Irkoy no ba a ra ni se ni si koy. Adamayze, a jinde no ga gaabu. Zama alsilaamataray bumbo, addiina bumbo, haŋ kaŋ hane alimu zarra, zama iri fundey no Irkoy jin ga taka. Fundi wo, gaaham go daban, fundi go daban. Annabi Adamu bumbo, i na boto ga te no, banda no i na fundo funsu a ga. Fa nafakha fihi min ruhina. Ni faham wala? Ga no i koy kande, mate no i ga ne, fundi ga daŋ gaaham ra. I manti diraw fo. Wo-din se no ni ga bu, ni hamo go saaray ra, a si kayfandi ni fundo din, Irkoy ma fayda a ma yulwa i duɲɲa ra, nga da ga windi. Waliyey kaŋ yaŋ ga bay, i mana ne kala fundi wo, gaaham go ga kankam no. Zama waato kaŋ ni ga funa, ni fundo si fatta ni gaahamo ra, ni gaahamo ra day no a go. Amma za ni bu, i na ni fundo ka, fundi ye nga asilo ga, ni gaahamo mo ni ye asilo ga, za ham asilo ga ti laabu. A se day bora kulu ga te laabu din. Kala day boro kaŋ Irkoy Taala suuban. Amma bora kulu ga ye ngey, kullu shay'in yaruddu ila aslihi. Iri asiley ga ti laabu. Amma fundi wo manti asilo ga ti, quli ruhu min amri rabbi. Irkoy misa ra no fundi wo go. Fundi mo ma ye nga wano. To, ni buuyaŋ banda, ni fundo da boro hanno fundi no, a ga windi Irkoy Taala wane fadamey ra, Irkoy nangu hanney ra mate kaŋ cine a ga ba. Zama ni hamo wo go ga ni fundo kankam no. Mais fundi wo kaŋ ba doktorey nda kaameerey, da ngey wane hayey mo ga di fundi din, za boro funayaŋ ra kaŋ i ga bay wallahi fundi go a ra, amma da i kande kaameera ga ni fisi, i si di ni ga fundo. I kande kaameera ga fisi, i ga di janta kaŋ go ni gunda ra, ga ni doorandi, wala janta kaŋ go ni moyzo ra, amma boro kulu si no kaŋ du kaameera kaŋ ga di fundi. Irkoy ne nga koytara ra no a go. To, sanku fa bine buuyaŋ banda, bora kaŋ ga fundi mana di a ra fundi, mate da a go? Wo-din se fundey ga dira ga windi, boro hanney fundey ga ka zikirey nangey do, i ga ka Alkuraana cawey do, i ga ka tafsiirey do, i ga ka haŋ kaŋ i mana di a din. Mais manti buukwa no i ne go tun ga ka wo. To, nga no kaŋ Cheikh Tidiane na sanno wo ci, boro hinne to wo-ne maamaaci, wo ya ne, Irkoy diya ka waziifey do. Waziifa, i ne hala za Madina kala Manga. Hala saaji marje no a ga taaru. A ka saba nda manti gaahamo, manti gaahamo, ruuhu. Nga nda gaaham, i ciitey manti afo. Al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha ikhtalaf, wa ma tanakara minha ikhtalaf. Ni di wala? Ya wo no Irkoy Taala fundi go daban, ruuhu go daban. To, waato kaŋ Irkoy na adamayzey taka din, manti borey no a jin ga taka bo, borey fundey no a taka. Za Adamu fundo, da annabey kulu fundo, da boro kulu fundo, a n'i kayandi farkata. Fundey se no a ne, alastu bi rabbikum? Manti ay ga ti araŋ koyo? Sohõ manti, yalla manti ay ga ti araŋ koyo? Do Laarab ciine ga da ni ne na'am, kulu ni ne manti ni ga ti iri koyo. A se no na'am nda bala i kulu tuuyaŋ no da ajal. Amma afo kulu gonda nangu kaŋ i ga a ci no. Hala da day no borey ne na'am, to kulu a ban iri ga. I bora me a me cafar, jahannama day direct. Ga ti din ga no i si ne na'am, manti nango kulu no ni ga ne na'am. Bala ne i ne, qalu bala. I ne, oho, wallahi Irkoy subhanahu wa ta'ala, nin day ga ti iri Koyo. Ni di wala? Waati ga no Irkoy ne i se to, inna aradna amanata ala samawati wal ard. Amaana fo no ga i se hala da iri ga araŋ taka. Iri na gaaru tondey nda beena nda ganda, iri na gaaru beena nda ganda ga. Fa abayna an yahmilna. I ne beena nda ganda ne ngey wala si no amaano Irkoy. Amaana wo iri si no. A ne to kaŋ beena nda ganda ne, zama Irkoy si toonye. A si, la yukallifu Allahu nafsan, kala day hari kaŋ ni ga hin Irkoy dake ni boŋ. Sohõ beena nda ganda kaŋ i ne Irkoy si ngey se. Araŋ bay mo wallahi beena nda ganda gaabu nda iri, beeri nda iri. La khalqu samawati wal ard. Ni di wala? A beeri ga bisa adamayze takayaŋ. Amma beena nda ganda kaŋ i ga amaana bay se, i ga Irkoy Taala alkadara bay se. I ne Irkoy Taala se ngey wala si no amaana din. Waati din ga no Irkoy ne nga na gaaru tondey se. Wo-ne Alkuraana nassi no bo, manti kissa no, Alkuraana nassi no kaŋ go Suratul Ahzab ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne ga ne nga na amaana gaaru tondey, nga ne to wallahi amaana fo no ay se tondey. Da araŋ ga hin, nga ya day ne ay ga bay ma dake takarey ra afo boŋ. Tondey ne hala ngey wala si no amaana, Irkoy amaana. Alfa, guna mate kaŋ tondey gaabu nd'a wo. To, iri adamayzey alfa jinde gaabey, ngey wo i mana ba kande a gaaray ga jira kaŋ i boro ga tu. I ne Irkoy se ngey no ga hin a, Irkoy ne subhana, ni nga boŋ toonye. Aya baranta ne subhana, adamayze ni nga boŋ toonye. Ni di wo, haŋ kaŋ i mana ba ni hã nd'a jina, iri no ne wallahi iri no ga hin amaana, nga ti amaano kaŋ Irkoy dake iri boŋ wo, kaŋ go iri boŋ wo hinkuna. Taka haray me a me ra, adamayze no yalhafay ga bisa i kulu. Da ni ga ba ni ma bay kaŋ ni wo yalhafante no, ni ma ceeci tondi ga ni jindaw, ni ma bay kaŋ tondo gaabu nd'ey. Zama ni ma baw, ni go ga. Tas no a kulu go do. Adamayze boro yalhafante no. Jinney gaabu nda iri, malaykey gaabu nda iri, tondey gaabu nda iri, laabo bumbo gaabu nda iri. Zama da laabo mana gaabu nda iri, d'iri ga wargu. Amma da laabo mana gaabu nda boro day, ni jaŋ ga wargu. Beena mo gaabu nda borey. Amma ba da yaadin kaŋ se iri ga sakulla, iri ga cahã, iri ga jaahiltaray Irkoy alkadara, iri no waasu ga ne Irkoy se haya kaŋ borey kaŋ ga gaabu yaŋ ne ngey si hin din. Iri no ga hin a. I na dake iri boŋ mo, iri si ga hin. Iri si ga hin. Manti hinyaŋo ga ti jingara bo, jingaray hinne bo. La, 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 la. Laysa albirru an tuwallu, laysa albirru, aywa, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, wa aqama as-salata, wa ata az-zakata. Nga no a n'i kabu. Ga ti nga a kande, hay kulu a n'i kabu, ga ti nga a kande jinga. Ni di wala? Manti jingaro hinne ga ti hinyaŋo. Hari boobo no Irkoy Taala dake iri boŋ kaŋ ga hagu. A se no Irkoy diya na sahaabey margu han fo, a ne i se kaŋ ibaadey kaŋ ay kande araŋ banda, manti kala wo-ne ganji yaŋ no kaŋ go araŋ goy hanney dake. Buniyal islam ala khams. Alsilaamataray, hajju, nda meehaw, nda zakka, nda kalimatu shahaada wo. Maana ngey ga ti ganjey, sohõ kulu no ni du ganji kaŋ ga tanda te. To, da hanney, da sanda hin dabuyaŋ, da kula nda borey yaŋ, da boŋ ye ganda at-tawadu'u, da Irkoy humburkumay, da hari hanney kaŋ alsilaamataray din yaamo, ngey ti warrey kaŋ ni ga dake tanda boŋ. A ma du ga te tanda kaŋ ga te yuumay ma ka bora ce. Amma hinkuna borey buniyal islam ala khamsi, alsilaamataray cin ganji mu. Sohõ ganjey din do i ga haamay ga tun ga dira wo. To, kulu ni si haŋ kaŋ cindi ra. To, ganji hinne ga te tanda. Ganji hinne da i na ganjey kar ngey ne, boro ka goro ne tanda te. Ay ga miila kaŋ boro kulu kaŋ bisa ni na ganji yaŋ sinji, ganji ize gu sinji, i ne a sintin tanda te do. Wiiza sohõ kulu no ni sintin. To, han kaŋ han ni du alsilaamataray ganji go ga kubandi, sohõ kulu no ni sintin Irkoy ganayaŋo fonda. Gaa no Annabi ne sahaabey se, araŋ ma bay i kulu i beero, innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. A ne i kulu i beero kaŋ ga bumbo ka kubandi nga ti daa hanney. Ma goro nda borey nda baani. Alfa gaa no asariya mo ka ga tabbatandi, Alkur'aan mo ka ga tabbatandi, a ne, wa innaka la ala khuluqin azim. Ni di wala? Wiiza iri addiina me a me da iri guna ga bay, manti kala daa no. Amma wo-ne kaŋ ga ti, ifo no i ga ne a se farilley wo, manti kala ganjiyaŋ no, kaŋ boŋ iri ga ceeci ga dake warra nda haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Cheikh Musa, bismillah. Ni faham wala? To, wo-ne wo nga ga ti iri addiina, a me a me manti kala daa hanney no, da a sanda hin dabuyaŋ, da kula nda borey yaŋ, ni ma daa hanney cabe borey se, da baanu baanu yaŋ. Wo-ne se no i ga ne alsilaamataray. Farilley din mo, manti kala ganji yaŋ no kaŋ ni sinji, ma kookari ga du goy hanno yaŋ ga kar, ga dake ganjo din boŋ ma du nangu kaŋ goro. Irkoy Taala ma te kaŋ iri faham. To, sohõ kaŋ i ka ga to haro do, borey wo hã. Ngey wo kulu ga soobay ga haŋ, borey mo haŋ day kambe me folloŋ kaŋ sariya n'i yaamar ga ne i ma haŋ day. A ne i wasa mo. ولم يزد عليها, i mana tonton a boŋ. To, boro kaŋ mana tonton a boŋ, فإنه مني, bora no ga ti boro kaŋ ga marga nda ay. Bora din no ga tun iri ra. فشربوا منه, kaŋ i ka to noodin i haŋ a ga, borey din haŋ a ga, لما وافوا النهر, waati kaŋ cine i ka ga to haro din do. شربوا, i haŋ بكثرة gumo, إلا قليلا منهم, kala day i ra boro gurguro yaŋ, kala day boro kayna fooyaŋ no, اقتصر, i dungurandi, i wasa nda على الغرفة da mitiyaŋ folloŋ din ngey kambe wane din ga haŋ. Naam. Borey din mo, alfagey fooyaŋ mana ne kala كانوا 300 وبضع عشرة, wa 300 nda daka no. Danga day 313, danga day Badar borey wane kaba cindey din no Talutu mo fatta nda din. To, فلما جاوزه, waati kaŋ cine i bisa haro ga, هو nga din, طالوت والذين آمنوا معه, da borey kaŋ cimandi ga marga nda a yaŋ, وهم الذين اقتصروا, borey kaŋ cimandi ga marga nda a yaŋ mo, ngey ti borey kaŋ mana haŋ haro ga kala day wo kaŋ cine sariya ci. قالوا, i ne kaŋ, لا طاقة لنا اليوم, i na ngey barga zabu ngey boro gurey guna. Borey wo kaŋ haŋ boobo, i tanga barna, i ye ngey ce banda. Sohõ boro gurguriyaŋ fo no cindi, i na care guna. I ne, hey, لا طاقة لنا اليوم. Wallahi, hunkuna iri si hin بجالوت, iri sinda hina fo kulu kaŋ ga hin ga Jaluta wo tangam. Iri kay, iri borey kaŋ fatta yaŋ, boro jarey ye ga cafar ga bare. Iri boro gurgurey wo kaŋ cindi, wallahi, iri si hin Taluta ga tangam. Iri si hin Taluta وجنوده da nga wane wangiizey. Iri si hin بقتالهم g'i tangam, وجبنوا borey din humburu. ولم يجاوزوه. Gaa no, قال الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Iri na caw? ملاقو الله, naam. ملاقو الله. Gaa no i ra afooyaŋ kaŋ yaŋ ga ziji kaŋ, i ga ziji booriyaŋ kaŋ wallahi ngey ga kubay kasinay, maana i ga tabbatandi kaŋ kayando ga te, ngey ga kubay kasinay nda Irkoy, i humburu Irkoy. Ngey no ne kaŋ ngey ti borey din kaŋ yaŋ haŋ ce falla falla din. I ne ngey carey se, to, kaŋ araŋ ne iri si hin boro kulu wo. Kaŋ a ba gumo, فئة jama, قليلة jama kayna kaŋ si ba gumo. غلبت kaŋ yagalam, فئة كثيرة kaŋ na jama bambata yagalam. Sanda haŋ kaŋ mate kaŋ te Badar se, ba kaŋ kisa wo-ne kaŋ ga te Badar se. Ni di wala? Jama wo ma si donda araŋ jama. Badar borey, boro 313 deedandi no. Borey mo cafarey boro 1000. Man no ni ga di boro 300 ga? Amma da kaŋ nga ne go care guna, kulu Irkoy na jama wo-ne kaynandi no. Da borey go ga i fo ne danga day boro 100 alhaali no. Ngey mo go boro 300 da dake. Kulu i ga di kaŋ danga day ngey ba day. I gonda ruubu ga bisa borey. To, nga no boro mo go ga ci ngey borey se, i ra borey kaŋ cimandi ga tabbata ga marga nda Talut. I ne kaŋ wallahi a ga ba gumo jama kaŋ Irkoy wane hina ra da Irkoy wane gaabo ra. Jama kayna yaŋ kaŋ غلبت i ga yagalam فئة كثيرة jama beeko. Amma بإذن الله بإرادته Irkoy Ta'ala wane baayano boŋ. والله Irkoy subhanahu wa ta'ala مع الصابرين. A ga marga nda borey kaŋ ga humburu nga yaŋ, kaŋ yaŋ ga ti suurantey nooya. A ga marga nda suurantey, marguyaŋ fo dumi, بالعون da nga gaasina, والنصر da nga faaba. Naam. ولما برزوا ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. ولما, waati kaŋ cine, برزوا, i bangay, لجالوت, Jaluta din se kaŋ i go ga koy tangam. May yaŋ no borey? Talutu nda nga jama. Talutu وجنوده kaŋ yaŋ na haro daaru ga bisa din. A go mo i jama din ra han din hane annabi Dawud. Amma a mana te annabi ɲaama jina. A go wangiizey ra. Talutu no ga ti bonkoono, nga no go jama jine. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, waati kaŋ cine برزوا, maana ظهروا, i bangay, لجالوت, Jaluta din se, وجنوده, da Jaluta wangiizey din se. To, قالوا, lokaco din no i na Irkoy Ta'ala ŋwaaray. Waati kulu kaŋ cine alfagey ne ni go ga kubay kasinay da ni ibarey. Waati kaŋ ni go mila ibare, ni nda ibarey go ba ga kubay. To, kulu ma tabbatandi, ma duwaawu wo-ne wo baabandi. Waati kulu kaŋ ni go furo naarumay kaŋ ni ga humburu a ra, ibarey ma ni kosaray yaŋ, wala i ma ni kosaray ga fu ye yaŋ, wala haŋ kaŋ ga hima nda yaadin, aayo wo i ga ba ni se ni ma a caw, hano din han kaŋ ni ga dira, susuba kaŋ ni ga bi ga di din, ma caw a alfazaro, alfazar jingar yaŋ banda. Ka Irkoy bakar, Irkoy Taala ma ni tabbatandi. Zama borey kaŋ day na Jalutu fonnay nda nga soojey, i ba day mo. I mana zurfa, i kay no ga tabbati ga Irkoy Taala ŋwaaray. Wo-din se Irkoy Taala mo ma ni no zaama yaŋ. Ŋwaara kaŋ i te din, i ne kaŋ, Rabbana Irkoy, afrig, ma dooru, alayna iri boŋ, sobran suuru, wa sabbit, ma tabbatandi, aqdamana iri wane ce taamey, m'i gaabandi. Maana da boro ce taamo din gaabu, ni bina no ga gaabu, ni na ga ni ce taamo ga gaabu. Da ni bina gaabu, a tabbata kulu ni ce taamey no kaŋ yaŋ no i si zuru. Nga day ga ti ma iri biney gaabandi, ma iri biney yaarandi wongo wo boŋ. Zama da bine yaaru kulu ce taamu tabbati nooya. Bi taqwiyati qulubina, nga ga ti iri biney gaabandi yaŋ alal jihaadi tangamo wo boŋ. Wansurna, ni ma iri gaakasinay alal qawmil kafirina, borey wo kaŋ cafar yaŋ boŋ. Fa hazamuhum bi iznillah, Irkoy koddor mo i na ngey no yagala, ngey nda ngey kayney no i yagala. To, Irkoy Taala koddor mo, Irkoy ne kaŋ fa hazamuhum, kasaruhum, maana i n'i ceeri, i na borey din tangam bi iznillah, bi iradatihi, Irkoy wane baayaŋo boŋ, Irkoy wane izino boŋ. Waato, i ra kaŋ iri ne Dawuda go din, wa qatala Dawud, Dawudu, annabi Dawuda, nga no du gaabi ga koy ga to cafari bambata boŋ, a kaŋ i koy tangam kaŋ se i ga ne Jalutu din. Nga no Dawuda, a na Jalutu wi. Kaŋ borey kaŋ care kulu Dawuda no du batamay. Dawuda no du zaamayaŋ, nga no koy ga du ga Talutu wi. Wa qatala Dawudu wa kana fil askari Talut. A si kala Talutu kaŋ ga ti bonkooni hanna din jama ra no Dawudu go. Wangize afo no. To, a go ga gum, boro hanno alfa. Da ni mana to bangay yaŋ kulu ni si bangay. Ni go jama ra day, ni go goy hanno koonu mo ni ga te. Kala han kaŋ han batam kay, ni ne, wallahi iri ga bay, iri wo za a go zanka. To, guna za Dawuda wo mana te hay kulu. Kaŋ a furo wangize jama ra, a go boro hanney ra, Irkoy koddor mo, a kamba ra no borey du nasa. A na Talutu din wi, kaŋ ga ti aljabbaru, bonkooni jinde gaaba. Waati din ga, wa atahu Allahu al-mulk. Irkoy mo na Dawuda no bonkoonitaray. Fi bani Israila, bani Israila i banda, i ra. Wo-din se no alfagey ne annabi Dawuda kaŋ i ka fun wongo do banda, kaŋ Talutu bu, kaŋ ga ti bonkoono kaŋ koy wongo do. Yaadin no annabo kaŋ zaban a ra sanno te banda no ci nga ti Shamuwilu. Shamuwilu bu, nga ti annabo. Talutu bu, nga ti bonkoono. Irkoy ne, to, Dawuda kaŋ cindi za ta Shamuwilu annabiyaŋtara da Talutu bonkoonitara, iri n'i daŋ care ra, iri n'i no ni se. Nga ga ti hayo sintinay kaŋ sintin ga margu bayna nubuwwa wal mamlaka. Nga ti boro sintinay kaŋ margu annabiyaŋtaray da koytaray game ra. Zama kaŋ bonkoono bu, annabo bu, Irkoy ne to, i m'i kulu ye ga sanda Dawuda se. Nga no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne kaŋ wa atahu Allahu al-mulka. Irkoy subhanahu wa taala n'a no bonkoonitaray fi bani Israila, bani Israila ra. Wal hikmata kaŋ ga da annabiyaŋtaray koyne, al hikma din ga ti annabiyaŋtaray. Kana nubuwwa wal mulk la yajtami'an. Waato zamaney kaŋ te ga bisa annabiyaŋtaray da bonkoonitaray, i si margu li ahadin boro kulu se fi bani Israila, bani Israila ra. Hatta ijtama'a, kala i margu nda, i margu boŋ, annabiyaŋtara da bonkoonitara i margu annabi Dawuda se. Sara malikan nabiyyan, nga ti kaŋ a te ga ciya, a go bonkooni, a go annabi. Ba'da mawti Shamuwil, amma Shamuwil kaŋ ga ti annabiyaŋ din buuyaŋ banda, wa mawti Talut, da Talut buuyaŋ banda kaŋ ga ti bonkoono. To, nga no warasahuma, i boro hinka kulu tubu, hantumay din te a gaayi, bonkoonitara da annabiyaŋtara. Wa allamahu, Irkoy subhanahu wa taala n'a bayrandi mimma yasha'u, ga tun haŋ kaŋ Irkoy taala ga ba. Zama sanno aslo ga ti min, kaŋ i na idgam, miimo do no a te mimma yasha'u. Ga tun haŋ kaŋ Irkoy taala ga ba. Irkoy na dondonandi, Dawuda dondonandi kulu marganta. Nga no alfaga ne kaŋ ka sun'il lubusi, sanda day bankaaray teeyaŋ, sanda bankaaray kayyaŋ. Oho, hayey din kulu go annabi Dawuda goyey ra. Irkoy subhanahu wa taala ne, walawla, mate, daf'ullahi ba'dahum li ba'd. Wallahi, da manti kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga boro jarey daŋ i ma tutay ga fun boro jarey ga. Ni di wongo Irkoy day no ga bana ni se wo. Manti Irkoy mo no ni ga di go koy bana ni se bo. Boro yaŋ day no a ga gooji kaŋ ga bana. Misa day no a ga gooji kaŋ ga bana. Oho. To, Irkoy ne da manti kaŋ boro jarey no nga ga daŋ i ma boro jarey hanse. Boro jarey no nga ga daŋ i ma tutay taali ga ka boro jarey ga. La fasadatil ard. Wallahi, doŋ laabo kulu no ga sara. Boro kulu ma bare te boro yaamo koonu yaŋ. Zama waati kulu boro yaamey jinde no araŋ go ma, boro laala ta sanni no araŋ go ma, waati kulu i ne a wo soobay fay day Irkoy day no ga faasa wo. Wallahi, Irkoy si faasa. Araŋ ga dira ga hangan ga ne wo si gana, Irkoy no ga bana. Araŋ ga di nga Irkoy no ga bana, kala i ma bora me a me sara, nga no Irkoy ne, la fasadatil ard. Galla boŋ ma sara. Irkoy faasa ga te a ma boro yaŋ tunandi kaŋ ga tutay ga funu taaley din ga. Irkoy faasa nooya. Nga no a ne kaŋ walawla daf'ullah. Wallahi da manti wane manti kala, min idafatil masdari ila fa'ili. Da manti Irkoy Ta'ala tutayyaŋo din kaŋ a ga te boro jarey no a ga daŋ ma tutay ga fun boro jarey ga, la fasadatil ardu, wallahi no kala laabo ma sara. Tafsir ko ne kaŋ nga ga ti, walawla anna Allaha yadfa al bala, da manti kaŋ Irkoy Ta'ala ga tutay balaawo, an ba'di ga fun boro jara ga, bi sababi ba'din, boro jarey sabbay se, la fasadatil ard, kala laabo ma sara, maana bi galabatil mushrikina, kaŋ se taaliteerey ga ba, da sirkantey ga ba laabo ra. Wa qatlil muslimina, da silaamey buuyaŋey ga ba. Da silaamey goro ga ne wayna, Makka borey kaŋ n'i gaaray ga ka Makka, i na yaalmaney ta i ga, i ye ga i ceeci ga ne ngey ga wi koyne. Da i goro ga ne annabi ne a wo soobay ga goro, wo ma si, iri si ba fitina. Annabi iri si ba wo kulu soobay ga hin suuru. Do alsilaamataray mana to iri ga zama i ga i wi ga ba. Iri si ba fitina wo a gonda nangu kaŋ a ga ka no. Mais da fitina ka doole ma ceeci. Annabi goro ka zuru fitina se han fo hane. A go ga kay kaŋ i na Sumayya din i na wi, Abu Jahal ka ga lolo ize daŋ Sumayya gunda ra ga fun. Han da han boro gurguru yaŋ no cimandi kaŋ si to boro 10. Da i ne ngey tangam nda Makka bora me a me hane boro 10 hinne kaŋ kwaara ne nga tangam mate no i ga ciya. Annabi ne i ma hin suuru, sabran ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna. Hay kulu si iri se kaŋ iri ga araŋ yaama da araŋ Yasir banda, kala day iri ma hin suuru. Gaabi si no. Gaabi hande han nangu kaŋ ni ga ne iri si ba fitina ga ka no, nangu kaŋ doole ma ba fitina ga ka. To, hino kaŋ sabbata Allahu aqdamahum, Irkoy n'i gaabandi, i ye Madina, i du gaabi, i tabbati jama ba, boro zambar marje fo no annabi sahaabey. Da annabi ce ga ne, ya ayyuhal lazina amanu, Madina ra, zama ya ayyuhal lazina kulu kaŋ ni di Madina ra zumbu. Irkoy hinne no ga baaliji da nga baro, da nga taalo, da nga dir'o, kaŋ ga fatta ka ga annabi ga no-din. Amma Makka da a ne, ya ayyuhan nasu, zama ya ayyuhal lazina si ba no-din. Boro kaŋ ga ka ga tu annabi se boro 10 wala iddu wala iyye wala 11. To, borey din da i na ngey Makka kulu tangam, mate no misa ga ciya? Han kaŋ hane i ka Madina, i du gaabi, i tabbata jama ba. Han din hane no Irkoy Taala na izin te i se Suratul Tawbata ra, aaya sintinay kaŋ salaŋ wangu boŋ. A ne, neemey kaŋ araŋ ga bay no izin te araŋ se. Boro kulu kaŋ na araŋ ceeci, araŋ ma si banda banda a se. Allahu akbar. Allahu akbar. Nga ti kaŋ wangu sintin. Ni si ba suuru ga to annabi. Sayyidus sabirin wa sayyidul muttaqin, sayyidul arifin. Aywa, annabi ga ti hay kulu kaŋ ne mene boro hannataray a jine funa nooya. Amma za ni di annabi na borey tahrid, a na biniyandi ga konda wangu ga, a fatta nd'ey da takuba, a na takuba foobu. I na kuru dooru. To, ma bay kaŋ Irkoy Taala no kande kuru dooru no-din, ni sinda fondo kaŋ ga banda banda a se. Han kaŋ hane Irkoy mana kand'a no, ni ga zuru a se. Ni ga zuru a se, ni ga zuru a se, ni hina wane deedandi cine. Amma han kulu kaŋ ni zuru, i na ni naagandi, hay ka koga ni si hin ga bare, mate ni ga te? I no ni kay ga di ni hane hin bora ga futu ga zeeri. To, boro kulu kaŋ na ni tooɲe, sariya wo na ni no fondo ma raddi ga ka ma bara bara. Sariya na ni no fondo ma ka cimi bangandi. I si naŋ se taali. I si naŋ se taali. Amma ma tun ga bora tooɲe, nga no si boori. Awo. To, ya wo no alsilaamataray sintin da, sintina ga i si bana. Annabi si ne kala wo-ne, iri ma hin day suuru. Iri ma hin suuru, han ga ka kaŋ Irkoy Taala ga iri faaba. Hano bine ka. To, hino kaŋ i gaabu, annabi Irkoy ne kaŋ manti i ga goro hinne, ga goro no go ga kaŋ ga foni. Irkoy no ga bana ni se, Irkoy no ga bana ni se, hã, abada. Wa araŋ bariyey ceeci, wa araŋ takubey ceeci, wa araŋ dir'ey ceeci, dir'ey ga ti, ifo no i ga ne, kwaarey din, kwaayi wongu waney din, da wo kaŋ i gaayi kambey ra ga kosariya, w'i ceeci ga soola. Da araŋ ma i kuuwa hinne araŋ ma fatta. Nga ti kuuwa din kaŋ te Badar, i koy tu i se. Boro 300 hinne nda 13. Riwaaya gaaba ra. Kaŋ koy ga tu boro 1000 se. Amma waato din kaŋ boro 10 hinne no din, i ga hin ga tu boro 1000 se. Amin. To, ya wo no i duɲɲa misa, me a me barnanta bara. Han kulu kaŋ ni zuru fitina se, zama sariya haramandi ni ma fitina tunandi. Alfitnatu na'ima, la'ana Allahu man ayqazaha. Aho. To, amma han kaŋ han fitina no, bora bumbo no, fitina koyo no, ni ga fitina sokote ga ni ceeci wo. Ha, ni ma bandi. Aho, me, Irkoy no ga bana, Irkoy no ga, boro kulu goro ga ne Irkoy no ga bana, Irkoy no ga, wallahi laabo sara. Nga no Irkoy ci wo. Daf'ullahi nasa ba'dahum ala ba'din, walawla daf'ullahi ba'dahum ala ba'din, mate no te? La fasadatil ard. Don da ya ga doole boro fo no Irkoy ga kayandi kaŋ ga faasa boro jarey ma dangay ga hangan. A ma te sababu kaŋ ga boro taaley din kulu te ga gaama. Iri ma ka goro day kaŋ ma koy ga ne ya wada, iri ma soobay ga ya, iri ma daŋ wo ga. Zankey me a me di tunturantey no i ga te. Parkatak. Zama ngey wo mana maa jinde fo kaŋ manti furante jinde. A wane. Amma yaadin no me. Irkoy Taala ma ni waafakandi nda wo kaŋ a ga ba. Irkoy subhanahu wa taala ne, a ne, walakinna Allaha, amma Irkoy subhanahu wa taala din, zu fadlin, manti kala bagi koy no, bagi boobo koy no, alal alamina, takaharey boŋ. Wo-din se no, yadfa'u ba'dahum bi ba'din, a ga cindo daŋ ga tutay ga ka cindo ga. Irkoy babo ra no a ga wo-din te. To, tilka hazihi al-ayat, aayey wo kaŋ Irkoy diya Muhammadu i caw ni se yaŋ wo. Manti kala ayatullahi, Irkoy Taala wane aayey no, natluha, kaŋ iri g'i caw, naqussuha, iri g'i kissey deede ni se. Iri g'i caw no alayka ni boŋ, ya Muhammad, bil haqqi, nda cimi. Wa innaka, nin ya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wallahi nin Muhammad la minal mursalin, ni go diyawey ra. Zama lokaci te kaŋ i ka ga ne annabi se kaŋ anta lasta mursalan, ni walla manti diyaw, ni ya kosongante day no, ni no wi nda kosongu. Da ni wo diyaw no mo, nin Abdullahi izo waati fo, nin alfukaari ize, nin ya-cine nda ya-cine. Alfa, nin no ga ne ni wo diyaw no? Irkoy binde ne Irkoy diya se kaŋ tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Aayey wo, wallahi, manti kala cimi yaŋ no kaŋ iri ga caw ni ga da cimi. Wa innaka, nin ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, la minal mursalin, wallahi ni go diyawey ra, ni wo diyaw no. Waati din ga Irkoy subhanahu wa taala ne tilkar rusul. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. تلك جماعة الرسل. Annabi ɲammay jama wo, manti kala Irkoy subhanahu wa taala ne, faddalna ba'dahum ala ba'din. Iri na cindo baga carandi cindo boŋ, maana i bisa care. To, annabey bumbo go care jine, i ba care. Zama alfagey kaŋ yaŋ ga ti taarika koyyaŋ kaŋ na nubuwa taariko gana, i ne annabey ga to annabi 120 cindi hay fooyaŋ. To, borey kaŋ yaŋ ne i sanda gaabanta wo-din ra, nga ti 24. To, 124 wo-din, manti i kulu no ka Kuraana ra. Ma si tabbatandi kaŋ yaadin no 124 no bo. Irkoy mana ci Irkoy diya se. A si Alkuraana wo ra. Hadiisi tabbatante mo si no kaŋ se i ne hadiisi mutawaatir wala hadiisi sahih kaŋ ci yaadin. Amma ijtihaad no alfagey te ga ce banda gana, ga soobay ga taarikey gana moso-moso. I ma kissa caw ne, mate kaŋ banda kissa ra iri caw Samuwil. I ma caw nangu fo ya-cine, i soobay ga i sokon ga margu care ra kala i ne i du. Da se no Ibn Kasir, a gonda tira fo kaŋ se a ga ne Qisasul Anbiya. Kaŋ annabey wane kissa boŋ hinne no a na te ya-cine. To, annabey din, manti me a me marganta no ma Irkoy kande Alkuraana ra. Yaadin ijtihaadi ra day no borey bay a ga. A ga hin ga te ijtihaado ma te sawaaba, a ma te hattayaŋ. I ra a ga to 25 kaŋ ngey wo Irkoy Taala n'i maayo filla Alkuraana ra. Ba kaŋ 25 wo-din borey kakawey ra, hala jarey wo manti annabi yaŋ no, manti kala day boro hanno yaŋ day no kaŋ faakaaray ka. Ala kulli haalin day, sanni ga ba i ne boro 25 wo-din kaŋ maa go Alkuraana ra, i kulu manti kala annabi ɲammay yaŋ no. Boro 25 wo-din, Irkoy ye ga suuban i ra boro gu, a se no i ga ne ulul azmi. Zama da i ne annabi wo, boro yaŋ go no kaŋ annabi yaŋ no, wahayi ga ka i do, wahayo g'i yaamar ma te yaadin, ni ma windi borey yaamar, amma i mana i no tira, nga ne wo tun ga koy ga waazu. Ngey hinne no ga goy da ngey fundey ra. Borey din se no i ne annabi. Boro fooyaŋ mo kaŋ i n'i no annabiɲamtara, i ye g'i no tira, i ne ma tira din caw ga waazu, ga jama ceeci, ga daŋ alsilaamataray. I se no i ga ne diyaw yaŋ. Ngey wo i na diyaw zarma ciine ga. Danga ni diyaw dontoni. Man di ay diya din no? Ay ne diya dontoni ga, way dontoni, diya nooya. Ni faham wala? Aha, boro fooyaŋ mo no kaŋ yaŋ annabi yaŋ hinne no. Way annabi minan naba. Borey kaŋ i n'i laabaarandi hinne no. Amma i mana i yaamar ga ne, walam yu'mar bit tablig. I mana i yaamar ga ne, wo kaŋ i na ni laabaarandi din, ni mo m'a toonandi. Boro fooyaŋ mo go no kaŋ i n'i yaamar ga ne i ma toonandi, borey din se no i ga ne diyawyaŋ. Diyawey din ra Irkoy Taala, wala annabey din ra Irkoy Taala filla i ra, boro 25 Alkuraana ra. I suuban diyawey wo ra, 25 boro gu, kaŋ ga ti annabi Ibrahim, da annabi Isa, da annabi Musa, da Nuhu, da Irkoy diya Muhammadu Rasulullah. Boro gu wo ngey ga ti ulil azmey. Ulil azmey ra no i ye ga suuban koyne afolloŋ kaŋ ga ti Irkoy diya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga ne a ma ka ga annabitaray kubandi. A banda annabi fo si ka koyne. Irkoy koy ga deede Irkoy diya se kaŋ borey ma si koy ga ne kaŋ abada annabey, i kulu Irkoy dootu i kulu afo. A'a, annabey i go care jine, amma nin alsilaama wo kaŋ ga waajibi ni boŋ, ma cimandi nda i kulu marganta. Da ni na afolloŋ yankar, wala ni na afolloŋ dokkoray, ni faham wala, kulu ni cefa. Ni cefa. I me a me manti kala iri annabi yaŋ no. A se no kaŋ alfaga fo kaŋ alsilaamey ra, alfaga fo kaŋ nga nda chrétien fo no na mukaabala te. I ka go ga munakasa ga hiwaara te. Kulu chrétien wo ne a se, guna araŋ wo, araŋ misa wo ga kayfandi. Zama araŋ tabbatandi kaŋ Musa wo cimi no wala? A ne awo. A ne amma araŋ ne iri ma fay da addiina taŋ ga ka iri Muhammadu wo no. A kaŋ cimo araŋ bumbo tabbatandi kaŋ cimi no, araŋ ne iri ma taŋ ganda, iri mo ne iri si taŋ. Boro mo ne a se, to, ni bay wo kaŋ ga ti da Irkoy ya hala alaahara, iri wo saa hinka. Mate kulu kaŋ te da iri ka sabandi iri bora, a Muhammadu wo din manti cimi no. Déjà iri wo cimandi nda Musa me. Irkoy ga iri daŋ nga suujo ra Musa cimandi no din se. Da iri ka sabandi Musa nda Muhammadu wo kulu cimi no, Irkoy ga nga daŋ zama iri wo cimandi nda iri kulu. Amma araŋ wo din da araŋ koy araŋ ka sabandi Muhammadu wo cimi no, Musa cimi no, amma Musa hinne no araŋ cimandi nda, araŋ mana cimandi nda Muhammad. Mate no ga te? Araŋ ga bisa? I si bisa me. Yaadin ala kulli haal, iri alsilaama, iri no zaama. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Wo-din se no Irkoy na nga nda suuban iri ma te al'umma binde-bindante. Guna, annabi Musa borey mana di Irkoy diya Muhammad. Musa day no i cimandi nda, da annabey kaŋ bisa yaŋ. Ngey wo sohõ darza wane kaŋ go iri se i mana du a. To, iri wo, iri ma Muhammadu laabaaro, iri ma Musa laabaaro, iri ma Isa, i me a me sufuray ra no Irkoy ga iri no kayando a ne. A se no iri no ga jin ga furo aljanna de. Zama jama boobo koyo wo kay, ni bay day Irkoy si a ta nga boro kulu borey sambu. To, annabey me a me manti kala iri wane yaŋ no iri no duway. Hay fo go no kaŋ ni ga ma i ga araŋ daŋ farga ne, mate no i ga ne, adiyaan samawiyya. Hay kulu si no kaŋ se i ga ne adiyaan samawiyya. Wayna addiiney kaŋ fun beene, addiiney. Hay kulu si no kaŋ se i ga ne addiiney. Addiina wo afolloŋ no, Alkuraana me a me no ni si du kalimatu adiyaan, jamu. A me a me mufrad no, pat. Inna ad-dina inda Allahi. Annabi Adam, haya kaŋ mo a go addiina kaŋ ga go, nga ti Islam. Nuhu wano, nga ti Islam. Idrisa wano, Islam. Dawuda wano Islam, Sulayman wano, annabiyaŋ mo kulu kaŋ araŋ ga bay mana kande addiina fo kaŋ manti Islam. Islamo din no Irkoy diya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wo ye ga kande. Islam no, annabey me a me addiina folloŋ boŋ no i go kaŋ ga ti al-Islam. Addiina folloŋ boŋ no i go kaŋ ga ti al-Islam. Amma ni ma borey ne, Musa addiina, Isa addiina, Irkoy diya addiina, la, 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 la. I me a me addiina folloŋ boŋ no i go, i mana care ikhtilaf ba nangu folloŋ. Amma sariyey, ngey no ga ti iri-iri yaŋ. To, ne wo no bora ga ne, to, ifo ti sariya, ifo ti addiina? Manti i kulu afo. Ni ne addiiney manti i kulu afo no, addiina folloŋ no, ni ye ga ne sariyey no ga fay. To, iri ga araŋ no, laabu ma, Niger wo, ni ne Niger, laabu marje no? Laabu folloŋ no Niger me, wala? Président marje? Afo no, manti i kulu kaŋ borey go sikka sikka hala i ka fun se wo. Ni faham wala? Président folloŋ day no Niger se. To, juge marje no Niger? To, ciiti no, sariya nooya. Sariya ga ti juge, justice. Juge se no i ne sariya. Wo kaŋ ga ka ga ciiti, da ni te ay ma te ya. Da ni te ay ma te. To, ciitey din jugey no ga baabu ŋwa addiina ra. Annabi Muhammadu wo juge no, alsilaamataray wane. Isa wo juge no, Musa, i kulu kande ngey wane kaanuney, luway. I kande ngey dusturey kaŋ i ga ciiti nda. Dusturey no manti afo. Muhammadu wo kay, wo kaŋ i ne a ma ciiti nda nga ti Alkur'aan. I na gorandi al'umma wane ra. Musa mo wo kaŋ i ne a ma ciiti nda nga ga ti Injiila. Wala? Tawreeta wala. Isa mo wo kaŋ i ne a ma ciiti nda nga ga ti Injiila. Dawuda mo wo kaŋ i ne a ma ciiti nda, juge no bo. I kande a ga gisi justice, i na no tira kaŋ a ga ciiti nda, da i kande ni do Zayyani nga te a se, da i kande ni se ya-cine, ciito din i na a kambe ra Zabura. Juge yaŋ, jugetaray yaŋ no ga ba gumo alsilaamataray addiina ra, mais addiina wo afolloŋ no. Niger laabo afo day no, président folloŋ, amma jugey wo iboobo yaŋ no. To, yaadin no alsilaamataray hinne no annabey kande. Ma si ne Kaaba kwaara addiina. La, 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 manti addiina no. Inna ad-dina inda Allahi. A ban. Coociizey addiina, Yahuudey addiina, hay fooyaŋ addiina, manti cimi no, manti addiina wo Irkoy no a follo, inna ad-dina inda Allahi, a mana ne al-adyan. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Amma da ni ne wo sariya wo iboobo no, zama Musa sariya ra i na hari yaŋ daŋ kaŋ si iri sariya ra. Ni faham wala? Nga no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Irkoy diya se: Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Borey, Yahuudey no ka ga Irkoy diya jombo. I ne, ni ne ni wo annabi no. Ni ne mo Musa wo annabi no. Amma ni ka ga Musa wo sariya tuusu. Ni ne boro kulu kaŋ mana Musa wano taŋ ga ni wano gana, a mana du cimo. Ni cala annabo, ni ne ni wo annabi, ni ma ga ka annabiyaŋ kar. Ma ye ka ne i na a wane sariya tuusu. Irkoy ne Irkoy diya se kaŋ ne i se hã. Irkoy no ga tuusu, ma nansakh min ayatin, hay kulu kaŋ ga tuusu ga tun aaya kaŋ bisa. Annabey wane kaŋ bisa din. Na'ti bi khayrin minha, iri go kande araŋ se haŋ kaŋ bisa no. Kaŋ araŋ di i na Musa wano tuusu din, Muhammadu wano no bisa. Na'ti bi khayrin minha, iri ga kande araŋ se no haŋ kaŋ bisa. Aw mithliha, wala iri ma kande haŋ kaŋ gonda day-day, zama kaŋ i na Tawreeta tuusu kaŋ Injiila ka, Injiila nda Tawreeta day-day no, i mana ba care. Allahu akbar. Na'ti bi khayrin minha, wo kaŋ ga ti silaama, aw mithliha mo, danga Tawreeta nda Injiila. To, hayo wo no borey fooyaŋ kaŋ i tun ga kulu ga furo Alkur'aana ra, kulu i ne, aaya wo ne no ga cabe kaŋ Alkur'aana ga care tuusu. Iri ma ci mo jin care se, a bisa care kulu yaŋ. I ne wo ne no ga cabe kaŋ Alkur'aana go ga ye ka danga Irkoy no salaŋ bi, hunkuna ma ka ne manti yaadin no. Da ni ne ni to aaya ne, ma nansakh min ayatin aw nunsiha, mate ga te a se. Koy guna page sintina, ma nansakh wasiika page sintina ga Alkur'aana ra ne haray ya-cine. Da ni na feeri neewo, ne har kota, page kaŋ ga salaŋ me a me Yahuudey yankaray din boŋ no i go salaŋ. Hala ba aaya bananta kaŋ go ganda kaŋ da ni na bara ni kaŋ ma nansakh ga, a si ne kala i ga ba ngey ma araŋ barga kaŋ araŋ ga addiina boŋ. Da tin ga no a ne to, da i ci ni se yaadin, ma ne i se, ma nansakh min ayatin aw nunsiha, na'ti bi khayrin minha aw mithliha. Manti Alkur'aana bumbo da care mo. Banda sariya wo Muhammadu, ne i se, da ni day na sariya tuusu, kulu ay go kande i se sariya no kaŋ bisa wo kaŋ ay tuusu, wala ay ma kand'a cine, kaŋ ga ti ni wano Muhammadu Rasulullah. Da Alkur'aana ra hay fo go no kaŋ i tuusu wo, manti kala yaadin ga, manti kala hashu no me. Ba iri dusturo man di, da i ka ga ni di i bi ngey ma tuusu, kaŋ go adamayze kanunul wad'i. Dusturo kaŋ boro fo no na hantum ga ne za conférence waate ga dangane se laabo ra. Hinkuna da i ga ba i ma hay fo barmay a ra kala day assemblée. Wala manti yaadin no? Da cimi go no ba. Assemblée da i koy hala borey ma bootu jina i ma yadda ga i ma tuusu. To, Irkoy wo sinda assemblée, a sinda député, nga hinne no, wahidul qahhar. Yaadin ga, haŋ kaŋ na ba hari wano a tuusu no kala da caata kala bootu, da i du jama i ma tuusu, i mana du jama i ma tuusu. Sanku fa Irkoy subhanahu wa ta'ala wano. Fal ayatu kulluha muhakkama. Ira boŋ no baani ni mo ma yooje. Irkoy Taala ma caw suba ya-cine. Irkoy ma waafa kaŋ ni wo kaŋ ga ba ga yadda nda. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hããyaŋ jina boro fo go ga hã salatul istikhara boŋ. Mate kaŋ cine i ga a te nd'a, ngey ga ma kaŋ boro fooyaŋ ga ne da boro na te, ni ga hin dira ga di hay fooyaŋ, hay kaŋ ga te. Ngey ga ba alfaga ma ngey no bayaani shari'a, ifo no shari'a ne a boŋ. Salatu istikhara, ya ti jingar kaŋ ni ga te ga Irkoy Ta'ala ŋwaaray suubanyaŋ. Ma istikhara, a maana zarma ciine ga ti suubanyaŋ ceeciyaŋ. Kaŋ ni ga ma, iri ga ne, i ne alfa ma Irkoy alfa ga ni ma te se istikhara ga di. I si di. A ra sinda diyaŋ. Ey, borey ma fay da care dambara. Araŋ ma bay, wallahi, alaahara si ta ya ga da araŋ ma to. I si di istihaara ra, annabi no na ci, hadiisi no kaŋ go Sahih Bukhari. Mate kaŋ i ga istihaara te nd'a shar'an, sariya wano, wallahi diyaŋ si a ra. Amma wo-din si cabe danga sariya boŋ no go sara, a si cabe Irkoy ma fatahi wala kashafi te nga bannyey ra afo se, a ma di hay fo. Mais manti boro kulu no, bora kaŋ ga di a wo si hin ga ba care se ga ne nga di no. Bora kaŋ ga di wo da a di, a si hin ga ni damfara. A to a ma di no se no a di. Sanda Irkoy boro annaba wali nooya. To wali mo ga damfara. Amma boro kulu kaŋ ne ni se ma kande ya, ay ma te ni se ga di haray, wallahi a si waana, da a ga waana, a si ne ma ka ni ma te. Wo kaŋ boŋ Seeku Tijjaani go ne, wo kaŋ boŋ Seeku Ibrahim go ne, wo kaŋ boŋ Seeku Toto go ne. Iri addiina ga haram no tas. Da ni di boro fo a na ni daŋ farra, ma ne Tijjaaniya fo bi fo, wallahi ni haw iri ga. Bora no ga ti ni daŋ farra fo, nga no ni haray. Iri addiina si waana a saabay, istikaara ra sinda diiyaŋ. Boro kulu ma si ne nga di bi ci ni se ya. Ma si yadda. Da bora ga di mo, wallahi a si du me fo kaŋ ga ci ni se. A ga sanni. Sahih Bukhari no kande istikaara. Irkoy diya ne boro kulu kaŋ ga ba misa, ma tun kay ma istikaara ceeci Irkoy raka hinka. Raka hinka ne, Alhamdu suura cawyaŋ banda ma kande sooro kaŋ ni ga waani da ni salam. Ma ne, Allahumma inni astakhiruka. Irkoy, ay go ga istikaara te, ma suuban ay se miso wo ra. Da day gomni go ay se a ra, ni m'a te, da gomni si ay se a ra, ma ay moorandi nd'a. Aya go no, hadiiso go no kaŋ ni koy guna, ni ga di mate kaŋ duwaawo go da. Amma manti a maana ti da ni na duwaawo ban za ni koy kaŋ birka take kulu ni ga hayo din wala man di nan no, iri furo za. Irkoy diya wo no na sahaabey dondonandi nda iri mana maa mo sahaabey ra afo kaŋ ga ne ngey ka ga di wo-din mana wala fo. Hadiiso mo ra sinda nangu kaŋ Irkoy diya ne da boro koy kaŋ kulu ni ga di. Maana ŋwaaray day no. Irkoy ne ŋwaaray ma suuban yaŋ. Da i hanno no haya ma may waafakandi day go bay ma naaru. Ni ga istikaara te naarumey se. Ni go ba ma gorkasinay, ni ga istikaara te gorkasinay se. Amma bora ne istikaara ne te wanda yaadin ne, ne kulu ni du sanni. Mooru za day ne, wallahi a ga taari no. Da day Irkoy diya istikaara no a te wo kay ra, wallahi a si di nangu kaŋ i ga ne wanda ya te ya. Da Irkoy diya istikaara dumo no a te mo, a si di nangu kaŋ i ga ne naaru maana ya-cine no. Irkoy diya wo no gonda go sara. Da budu na don fara fo wala fo, wo-din a taaci, a taaci ne. Amma wallahi Irkoy no si koy nda damfara. To, istikaara wo ŋwaaray, da ni na raka hinka te, ma Irkoy Ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma suuban ni se. Aha, suubanyaŋo din, nga no da ni ga fun ni muraado, ma ni muraado te. Za ni wane banga Irkoy no suubanyaŋ, ni ma zici borey mo kaŋ da a te kulu, wallahi yaadin ay hanna no, zama Irkoy si ni hana candi. Irkoy sinda yaama ra. Da a mana te mo, ma wakkal ga ye Irkoy ga, ma ne wallahi hayo Irkoy no si ba a ra ay se. Gomni no si ay se a ra, a se no a mana te. A se no a ne kaŋ aaya fo ra, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Nga nooya. Wo-ne ga ti istikaara, wo kaŋ sariya kande dumo. Ni a si cabe kaŋ, sanni wo-ne kaŋ ci, a si cabe kaŋ da Irkoy na nga boro hanno suuban, kaŋ to a ma di. Nga mo bora wo da a ga di kulu a si haya te bukay zara se fu ra ga gum, ga ne ma ka nga ga di. Da bora ga di da cimi mo kulu a si ni ce. Da bora ga di da cimi mo kulu a si ni hiilay. Boro kaŋ to a ma di wo, alfa za ni diya no ni ga bay, ni lakkalo ga kani a ga, ni fundo ga kani a ga. Bora bumbo mo si hin ga me feeri ne ni se nga di. Zama a ga haawu Irkoy, a ga bay manti nga no di, Irkoy no koy doori nga ma di. Aho. Aha. Ihinkanta boro fo go ga hã, a ne jingar banda adduwa, boro fooyaŋ i si ba ra. Lokaco kaŋ i go ga te bumbo i ga tun ga dira. Sohõ da i si ba adduwa, boro ma si ne i se duwawu. Borey kaŋ ga ba ma goro, i ma ne i se duwawu. Wala da i go adduwa, i si kambey sambu. Hala ngey ga ba i ma si kambey sambu. Wo kaŋ bora kulu ma soobay ga te borey kaŋ ga ba Irkoy ga ceeci yaŋ ma kambe sambu. Iri ga no borey kaŋ ne ba annabi ga ngey si ba gaakasinay. Boro kaŋ ne nga si ba annabi gaakasinay, ba ni ma ŋwaaray. Wo-din wo si kay fandi me, wo-din wo si kay fandi. Boro kaŋ si ba annabi wo ma wo-din ni boŋ. Duwaawo wo jingar banda wo kay mashru'u no, sariya na tabbatandi. A se no kaŋ tafsir alfaga fooyaŋ i fassara, mate no i ne, fa iza faragta fansab, i ne nga maana ga da ni ban ni jingaro ra, ma goro ga taari, ma soobay ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray. Ŋwaara din mo kaŋ ni ga te, boro fo ne, ha'a, to, boro kulu no ga ŋwaaray nga boŋ se. Iri go no day, iri du hadiisi, kaŋ ba hadiiso, boro yaŋ na jance nda a se, a yasa hari yaŋ, boro fooyaŋ mo kaŋ ngey mo bayraykooni yaŋ no, i ne a ga yasa. Alfaga hinka mo, da ni di i ga mate kaŋ wo kaŋ da i ba, i kulu alfaga yaŋ no, waaji si zumbu i boŋ. Ma si alfa fo daŋ ga afo taarandi. Waato no i ga boro hiili, i ma ne, Bukhari no day ya-cine, a banda wo-din banda Suyuti sanno si go. A'a, Bukhari nda Suyuti wo, i kulu alboro yaŋ day no, nga alboro yaŋ. Magana wo kaŋ sanni kaani se. Ba afo no Irkoy mana ne magana Bukhari ga taŋ Suyuti, magana Suyuti, abada. Di wo kaŋ ni gana, di wo kaŋ ni di daama. Ni faham wala? Ne, to, nga no ga ti kaŋ iri du boro yaŋ kaŋ na hadiisi ka taray, i na yasarandi, i ne Irkoy diya Muhammad, a ne boro yaŋ kulu mana ka ga goro, boro fo go ga ŋwaaray jarey go ne, amin, amin, mate kaŋ cine araŋ ga te sariya ra, illa istajaba Allahu lahum, wallahi kala Irkoy ma ta i se. Boro fo ma ŋwaaray boro jarey ma ne amin. Bal i ne annabi Musa nda Haruna kaŋ i na Irkoy ŋwaaray nangu kaŋ amin sintin nooya. Musa no go ga ŋwaaray, Haruna go ga ne amin, amin, amin. Boro din ŋwaara kaŋ ni si boro jingaro ra, ni si bay kaŋ alhamdu me a me ŋwaaray no. Man di ga saba ga ne amin. Wo-din mo ma si a ci me. Ŋwaaray no. Alhamdu mo, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Ni wo mo go ŋwaaray no din. Bora me a me ma ba ga ne amin. Wo-din za Irkoy. Haya kaŋ da si boro do jingaro bumbo ra i si a te me. Haŋ kaŋ si boori, i si a te jingar. To kulu, ni ma ne, hã, jingaro ra no ga boori, da i ban no a si boori. Hã? I donda borey, baaba. Wallahi i donda borey. Ni faham wala? To, nga neeya. Ŋwaaray nga no i du hadiisi tabbatante kaŋ ne Annabi Musa go ga ŋwaaray, Haruna go ga ne amin. I du hadiisi tabbatante kaŋ ne wayna Irkoy diya ne jama kulu mana ka ga goro, boro jarey go ga ŋwaaray, maana afo go ga ŋwaaray, boro jarey go ga ne amin, kala Irkoy ma ta i se. Nga ga ti ŋwaaray wane dumo kaŋ araŋ go te wo. Jingar banda ŋwaaray mo no te mustahabbutaray ga bisa nangu kulu kaŋ i ga ŋwaaray. Zama noodin no ni ga maanu Irkoy. Nangu kulu si no kaŋ ga bisa jingar farilley din banda. A si no. Da bora ne ni se, hã, to, manti ni wo mana ne ŋwaaray si boori bo, limaamo ne ma si ŋwaaray, si ba limaamo ŋwaaray. Ma te, ma fay da, limaamo ma ŋwaaray iri borey kaŋ ga ba se. Limaamo iri ya, wala ga ba ni ŋwaaray, ma ŋwaaray iri se. Ni wa, wo-din banda iri go no i ne limaamo ŋwaara no si te, kala ni du haray ka ne annabi bumbo ga ne ngey si ba ta se. Wo-ne wo, wa hangan ga ma, cafataray no mutlaq. Ma ne ni si ba annabi gaakasinay, wallahi cafataray no. Ifo ma ga no annabi ka? Eh? A ma ka ga iri gaakasinay se me. Da manti annabi ma ka ga iri gaakasinay se, da Irkoy ga ba iri ra afo fo kulu, a ga iri kambe annabi donton, a ga tondo tare ga. Malayka donton ga. Malayka kaŋ go Irkoy se, i ba da laabu gurayzey kala. Iri ra afo kulu ga to ga du malayka. Ya ay ga ne, ba hinka kaŋ iri manti annabi, i ne malayka hinka no go boro kulu bande. Da a ba mana to annabi me, malayka day no i ga sambu i ne guna, ni wo ni addiina ne, ni wo ni addiina ne. Amma annabi ma du ga iri gaakasinay se, a ma iri dondonandi se. Hay kulu kaŋ ni go ga te ibaada ma bay, wallahi annabi gaakasina go a ra. Da ni ne ni si ba annabi gaakasina kulu ma fay da addiina. Annabi no na ni gaakasinay ga cabe kaŋ Irkoy ne iri ma jingar wo. Est-ce que Irkoy ci ga ne jingar wo ya-cine no a go da farilla ne? To, annabi da a ma ka ga bangandi ni se ga ne farilla, ya no i ga te, ya no i ga te, ya no i ga te. Wo-ne annabi gaakasina no ka te ni se. A go annabi gaakasinay ra bumbo ka te, annabi buuyaŋ banda, i na wangu fo te kaŋ se i ne Hurubu Ridda, Yawmu Yamama, kaŋ alsilaamey koy, i go ga i yagaram, i go ga ce no ga ne annabi, annabi, iri faaba annabi, annabi buuyaŋ banda bo. Annabi buuyaŋ banda, wo-ne i alfagey no na ci ngey taarika ra, Bidaaya wane ya Ibnu Kasir, a kand'a Yawmu Yamama. Almuslimin, alsilaamey go ga ne, wa Muhammada, wa Muhammada, he Muhammad iri faaba, he annabi buuyaŋ banda. To, yaadin no mo koyne, i tam ga du boro kaŋ go ga iri mo, a wasa day iri se hadiisi kaŋ go Sahih Muslim ra, kaŋ ga yeesi hari kaŋ a Sahih Muslim kand'a kaŋ annabi ne, kayaŋ do hane, nga hinne no ga ti bora kaŋ Irkoy ga yadda nga ma borey gaakasinay, gaakasina mate, kaŋ ga ti konza nooya. Konza day ga ti gaakasinay. To, da ni si ba Irkoy, boro kulu kaŋ si ba Irkoy diya gaakasinay, Irkoy, iri na ni ŋwaaray ma si a no nda kayaŋ do hane. Iri ma si naŋ kaŋ a do hane. Haya kaŋ ni si ba iri ma ŋwaaray a se, Irkoy ma si no nda. Iri ya, walla Irkoy diya, iri ga ba ni gaakasina. Annabi alkadara ga lambayaŋ, wallahi, cafataray ra no a go ga tutay konda. Boro ma haggoy da ni boŋ. Ma dira ga konna guna, nga ne bo guna iri bumbo da iri tun sohõ da iri go kabu, iri jine funay, man no iri ga sintin? Borey kaŋ ga dabu Cheikh Coota ga, ga ne Cheikh Coota, borey kaŋ ga dabu Cheikh Shuaibu radiyallahu anhum, nga mo ne Cheikh Shuaibu, wala yaadin no bora ga sintin. Kala a ma koy Cheikh Ibrahim, Cheikh Ahmad Tijani, bo a ma ne Irkoy diya. To, ba ni go ga wow no, za ni di ni ne Inyasi wow, da ni bisa ni ga Tijjani wow, to, da ni bisa wo kay Tijjani, hay kulu si ni se kala ma ne Muhammadu. Iri si ba Inyasi gaakasina, wala? Manti yaadin iri sintin da. Iri si ba Tijjani gaakasina, man no bora fo. Wo-din no ma tabbata, zama day Ibrahim mo da i sintin tartiibo, annabi do no a ga ban. I baako mo da i sintin tartiibo, annabi, nga no ga bay kaŋ wallahi iri go cimo boŋ, iri go ga dabu no kala annabi ga. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun. Aywa, iri kulu go ga dabu no annabi ga. Wo-din no ga tabbatandi ni se. Kayaŋ do hane borey ga ka annabi Adamu do ga ne ngey ka ga, zama ni ga ti iri baaba. Ni ga ti mo awwalul bashar. Annabi Adamu ne kay nga ga ti boro, nga kaŋ i ne nga ma si tuuri ɲa, tuuri ŋwa day, nga wongu ne nga kande aljanna ra. Nga no araŋ ga kay do no araŋ ga si ceeci. Iri wanda wata din, ay wa ay bumbey boŋ se ganda taali kaŋ ay go ga miila. Da Irkoy mana ay yaafa nd'a, wallahi ay si ay boŋ daŋ hallasey ra. To, wo-ne no ga caw kaŋ ma tabbata, manti annabi Adamu ga halci no bo, a'a. Alsilaama kubanta wo, waati kulu ma bara baynal khawfi war raja. Ma si gomni te ga to nangu kaŋ ma ka goro ga zondormay ga miila hala a ban. A'a, ni ga hala Irkoy ta ni se. Ma si du ibaada, ma si ibaada te ga Irkoy gana ka to nangu kaŋ ma ga hin ku wo iri day ga te a ye. Ni ga hala Irkoy ta ni ibaada, ni ga ti may. Ni si Irkoy tilasandi. Annabi Ibrahim nda Ismail mo, Irkoy no ne i ma Kaaba fo jine, kaŋ i go Kaaba mo, i ma ne, Rabbana taqabbal minna. Irkoy no ne i ma muraado te, i go ga te, i ne to, Irkoy na ŋwaaray ma ta iri se. Manti goyo ga ti misaalo taayaŋo, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ni ga hin ga goy te, Irkoy mana ta ni se. Adamu ne, wallahi, wo bisa ne, wo kay manti ne. I ma ka Nuhu do. I ma ne, to, Nuhu, anta awwalur rusul. Nin kaŋ ga ti diyaw sintinay. Waazu ya, boro kulu si waazu ga to Nuhu kaŋ te jiiri 1000 kaŋ sinda jiiri 50 a go ga waazu. I ne, ba waazu kaŋ ni te hinne. Nuhu mo ne, day kaŋ ay na waazu ay te ay ize no. Ay kaŋ mo nga se boro 9 wala 5 kaŋ ay du wala 4. Riwaaya fo ra, boro 9. Man na di te ay se day ay ga jaŋ ga du jama. Irkoy se wo boŋ wo se ga. Ay gonda siina ra muraado wo feeri kura. Kaŋ du batama ra. I ma bisa annabi Nuhu mo ga. Annabi Isa, Annabi Isa mo ne hala sohõ araŋ ga bay boro kaŋ ga ti Isa. Ay kaŋ i duɲɲo boŋ i ne ay ga ti Irkoy. Ay go ga hanga kaŋ Irkoy ci to haŋ kaŋ a ga te ay se. Irkoy se wo boŋ wo bisa wo taaci na. I ma ka Musa do, Musa mo ne araŋ si Musa bay. Ay kaŋ na boro wi. I kulu no ga haŋ kaŋ i ga ci borey se. I ma ka Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da i ka annabi do, araŋ di no ni bay kaŋ borey ga ba annabi gaasina. Kala ni ma annabi ma ne, ana laha, ana laha. Wallahi, hayo kaŋ araŋ ka ceeci ay ga wo ga hin ga te. Ay no ga hagay ma te, ay ga hin ga te, Muhammad. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, bal huwa kal yaquti baynal hajar. Da bora ga du nga ma hin nafa kulu a se kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, kul innama ana basharun mislukum, a ma gaayi no-din. A si koy jine. Irkoy ne, Irkoy diya se ne bumbo go no. To, wane cafarey no go ga ci me. Cafarey sanni no. Suura fo, wane suuratu Kahf ra no a go. Amma suura fo mo kaŋ ni ma i ne cafarey no ga ne, hal ma haza bashar illa basharun misluna. Iri cindey no. Nga no Irkoy diya ne, Irkoy ne Irkoy diya se to ci i se. Wo kaŋ i go ci lalle, no-din me kaŋ i go ci cimi no. Amma tontoni ka. Kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Nangu kaŋ nda araŋ fay no-ya. Basharey me a me ga no i go wahayi te. Bora kulu bashar yaŋ no, mais annabi wo bashar no. Amma est-ce que ni du annabi wahayo dumi? To, fayanka kaŋ go ni nda annabi game ra no, da ni to ma te annabi kay kulu ma ne ni ya annabi cimi no. Ni mana to ma to annabi mo ma hayo. Wo-ne mo aaya no kaŋ ayatun makkiyya, Makka aaya no, Makka no aaya zumbu. Cafarey no Irkoy go salaŋ nd'a. Han kaŋ hane Irkoy diya koy Madina, kaŋ alsilaamataray gaabu, kaŋ Irkoy diya ga bin nga ma care, zama waati kulu kaŋ da nga go ga borey, zama annabi no waani borey lakkal kanandi borey ce, nga ma si boro kulu kaŋ go waana. Wo-din se no annabi Muhammad, Irkoy ne da nga go borey ce sintina ga, ma ne i se hay fo, he Makka borey. Manti ay bumbo ay nda araŋ kulu afo. Ay ya araŋ cindey no. Ay bumbo Abdullahi ize no, iri nda araŋ kulu kaayi folloŋ izey, baaba folloŋ. Zama adamayze za sintina haŋ kaŋ a ne a se bisa din. Ay guna di haŋ kaŋ siyaasa nda haya tun i ne. Iri ga fondo yaŋ te araŋ se. Da hari nda ya-cine. Hay fo iri nda araŋ kulu afolloŋ ka no bo. Iri kulu laabiize waati kaŋ bora ga di wo do haya. Haŋ kaŋ a ra no din ne din da bora kulu afo handi handi. To annabi ne Irkoy diya Muhammadu se, Irkoy diya ne annabi se mate kaŋ ni te ga borey ce. Ma ne i se kaŋ nin d'ey kulu afo. Haŋ kaŋ hane i lakkaley ka i ma faham, m'i fahamandi nda ni darza. Mais za ɲakkanta da ni ne ni bora fahamandi nda ni darza, boro kaŋ mana yadda nda nin. Za ɲakkanta ni ne a se ay ga ti filaana kaŋ ma ne ga filaana soobay ga koy ni ga ti may. No za hano a mana yadda me. Wo-din se no Irkoy ne ma ne kaŋ ana basharun mislukum yuha ilayya. Waati din ga haŋ kaŋ hane Irkoy diya ye Madina, a na sahaabey ce, a ne nga ga ba nga ma fahamandi se boro kaŋ ga ti nga. Ni faham wala? Han din hane Irkoy diya ne to hinkuna banda boro kulu ma si meehaw ga dake care ga. Zama Irkoy diya ga meehaw te. Gaa no Irkoy diya ne ya magana i ma si a te. Wiiza Irkoy diya wo ga bin nga ma te no zama a ga hin ga te. Kulu Irkoy diya na meehaw jirbi hinza kaŋ cin ba afo ra no a mana ŋwa. Zaari ba afo ra no a mana ŋwa. I kulu go dake care ga. Sahaabey bay. I ne wallahi ngey ga annabi dondon. Zama ngey wo gomni no i ga ba, gomni te fooyaŋ no. Hay kulu kaŋ annabi te gomni kaŋ sahaabey ma ne ngey ga dondon. Ngey mo, ngey jirbi hinza meehawo din te ga lambandi care ga. I du zaari fo, ihinkanta kala i putu putu, i wo ga fun ga kaŋ ga kasa. Irkoy diya ne i ma di ga tunandi se i ma faham baani mo. I ne wallahi meehawo no borey go te jirbi hinza ga daŋ care ga. Irkoy diya ne i se i ma si a te me, iri nd'ey manti afo me. Innama ana lastu ka hay'atikum. Iri nda araŋ manti afo, ay ma si hima araŋ, iri manti afo. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yaskini. Ay kay Irkoy do no ay kay se cin ni di ay si ŋwa, Irkoy do no ay kande. Irkoy no g'ay ŋwaayandi, nga no g'ay haŋandi. Ni kaŋ mana to Irkoy do kaniyaŋ fa. Ni kaŋ go kani ni wande kwaara, ni wande daaru banda, ni ne wayna, ni ne Irkoy diya kura. To, nga ga ti kaŋ Irkoy diya han din no a cabe alsilaamey se kaŋ nga manti borey cine. To, han din hane no kayando hane iri ga bay kaŋ annabi manti iri cine. Annabey bumbo ga bay kaŋ annabi manti ngey cine. Zama Irkoy diya ga ne to borey ma ka, i ma dake a ga, i ma ka Irkoy subhanahu wa ta'ala hadara do. Irkoy diya ma sujudu Irkoy jine. A go ga konza din ceeci. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma ne Irkoy diya se, manti ne sujudu wo a ban me, araŋ na kulu te ya hala a ban. Ya Muhammad, ifo no, sal, sal tu'ta, washfa tushaffa. Ma ŋwaaray ni bukaata kaŋ go ni se, wallahi iri ga ni no nd'a. Ma ceeci konza mo konza, wallahi iri ga ni no nd'a. Irkoy diya ma ne Irkoy subhanahu wa ta'ala se, to, borey kulu kaŋ ni di kay do yaŋ wo, way konza ni, Irkoy ma ne ni yaafa. Fadkhulu fi ibadi wadkhulu jannati. Ay wane aljanna, ay wane tam hanney wo furo i ra, ma koy furo aljanna. To, boro kaŋ si ba Irkoy diya koy za hane hane, boro ma si ka. Ma si koy se jama baabandi se, wo de. Irkoy ma iri waafakandi nda wo kaŋ a ga ba ga yadda nd'a. Wo-din fondo ra, shubha hããyaŋ fo ka iri do. Boro fo ne nga ma waazuko fo kaŋ ne, addiini kulu kaŋ ga i na boro fo ma ce, addiina din si konda boro Irkoy diya wane boŋ. Sanda i ma ne Qadiriya wala Tijjaniya. A ne addiini kulu kaŋ boro ma, kaŋ boro fo ma no go a ra, wo-din ga cabe ni se kaŋ addiini no kaŋ manti Irkoy diya wane no. Ifo ga ti bayaano kaŋ alfaga ga hin ga ci wo-din? To, Irkoy diya Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga no kande alsilaamataray. Alsilaamataray din mo kaŋ a kand'a, i ga ne iri se alsilaama yaŋ, wala? Amma borey ga iri ma ce Muhammadiyya, way Muhammadu zankey, Muhammadu borey. Muhammadiyya, a ga halal i ma ne borey se Muhammadiyya. Manti nga no ga caw kaŋ Muhammadu no iri go ga gana bo. Amma Muhammadu no iri go ga dondon. Dondonyaŋ go daban, ganayaŋ go daban. Bora kaŋ ni go ga dondon din, da i na ni daŋ a zankey ra, ni faham wala? Da i na ni ma ce ga ma ce wo kulu taali kulu no si a ra. Zama ni go ga dondon. Zama a se no kaŋ Imam Malik mazhabo boŋ, i ne mo ma anniya wo ga ne iqtida al imam. Ya nga za jingar mo kaŋ ga da silaamataray, ni na boro fo ma ce a ra, ni na liman ma ce a ra, ya nga no se ni wo jingar. Za ba za jingar za ɲakkanta no da iri na boro fo ma ce. Iri ga ne liman no iri go dondon. Ya nga liman wo no jingaro. Da i ne Qadiriya, way bora kaŋ go ga Abdul Qadir Jaylani dondon, Abdul Qadir ibaadey ra. Zama laazim no ma bara nda liman. A si hin ga te addiino wo ni si tun ga waani liman se. Zama mana di Irkoy, mana di Irkoy diya. May no di Irkoy diya ka se a n'a fahamandi nda addiina? Iri boro wane kaŋ go wane. May no di Irkoy mo? Boro fooyaŋ no ne iri se ngey di Irkoy diya, sahaaba yaŋ. Boro fooyaŋ mo ne ngey di sahaaba, boro fooyaŋ mo kala a ka to iri wo iri ga. Iri wo boro fo no iri go dondon. Man ni nga se no i ga ne Maliki, Malikance, i ga ne Shafi'i, i ga ne, ya nga wo-din yaŋ kulu si te. Daga Shafi'i kulu kaŋ i go ga ne Shafi'i no, a si konda ne Irkoy ga nuuna ize no Shafi'i yaŋ kulu ga te. Da i ne bora se Maliki, Malikance kulu nuuna ize no. Ahmadiyya kulu mo ga, Hanbaliya kulu nuuna ize no. La, manti Maliki no iri go ga gana, manti Shafi'i no iri go, iri go ga i dondon no. Ngey mo Irkoy Taala no i go ga gana. Ngey no faham nda nassey, zama ngey no maanu i ma faham. I karno no mana mooru Irkoy diya karno. A se no hayey ga maanay, hayey diibiyaŋ mana tar ga furo i ra. Sottizo da ni go ganda susubay, ni ganda naaruyaŋ anniya, ne ni koy Dooso. Da ni si fonda bay kay, ni na Dooso ize ne ni ga hã, ay ga mana nda kwaara fondo fo. To, kaŋ se addiina borey kaŋ ga maanu, kaŋ ga ti kwaarayzey, laabiizey, ngey ga ti Annabi Muhammadu sahaabey. Za Annabi banda no sahaabey te firka firka. Za Annabi siinay no banda, sahaaba kulu da nga fahama no. Ibn Abbas fahama go waani, a go Taifa da nga jama. Kaŋ borey wo manti kala Abdullahi ibn Abbas no i go ga dondon ngey wane dondonyaŋo ra. Abdullahi ibn Umar go no Madina da nga jama. Ngey mo Abdullahi ibn Umar no i go ga dondon ngey wane dondonyaŋo ra. Da i ne ni se Tijjaniya, a maana ga ti way Tijjani no ni go ga, Tijjani ga ti alfaga kaŋ ni go ga dondon. Manti Tijjani no ni go ga gana, Tijjani no ni go ga dondon. Ifo ra ni go Tijjani dondon? Istigfar, da salatu ala nabi, da la ilaha illallah. I ra no ni go Tijjani dondon, Tijjani manti Irkoy, Tijjani si no a si ganji. Allahu akbar. Tijjani manti kala day adamayze no Irkoy bannyey ra afo no. Kaŋ iri ga zici boriyandi a maanu Irkoy. Iri ga zici boriyandi kaŋ a na Irkoy bay. Iri mo, iri go ga a dondon, mate no i ga ne, mate kaŋ cine a go ga Irkoy diya Muhammadu dondon da din cine. Ni faham wala? Da ni ne Abdulkadir Jaylani no, nga mo hala Abdulkadir no ni go ga dondon ni fonda ra. Ni dirawo ra, manti a maana ga ti Abdulkadir addiina boŋ no ni go. I wane, i si ne i se addiiney bumbo. I si ne i se addiiney, manti i si ne i se kala fonda kaŋ ga konda nin Irkoy do, maana addiina do. Manti kala turku yaŋ no i ga ne i se. Manti Imam Malik mo, i si ne diinul Maliki. I si ne diinul Shafi'i, i si ne diinul Hanafi, i si ne kala mazhabul Maliki. Fonda kaŋ Maliki, fonda kaŋ ni go ga gana ga Irkoy diya dondon din. Zama ni si hin ga Irkoy diya dondon ni boŋ se waani. Zama doole kala ni ma boro fo dondon. Ni mana di Irkoy diya me, sanku ni ma bay mate no Irkoy diya na nga ibaadey te nd'a. Borey mo no du laabaari ga ka care ga. To, ni mo laabaarey kaŋ to ni ga din, may laabaaro no ni sambu? Maliki laabaaro no ni sambu, nga no ni go Irkoy diya dondon nd'a. Mazhabey, mate ne, turkey wane fondey, kaŋ boro kulu ga du fondo fo kaŋ ni dondon. Maana, zama ibaada goyey, gomni goyey no ga ba gumo. Gomni goyey kaŋ i ga ba gumo din se, alfaga hanno fo kulu sambu gomni goyey ra wo kaŋ a di dogon nga se. Zanka fooyaŋ ni dondon a ra. Ni mo gomni goyey ra, may no ni go dondon? Tijjaani no ay go dondon gomni goyey ra. Tijjaani sambu astagfirullah da salatu ala nabi da la ilaha illallah, a sambu wo-din. Abdul Qadir Jaylani, a sambu masalan, Ayatul Kursi nda la ilaha illallah, ni mo ma sambu wo-din. Wo-ne kulu gomni goy yaŋ no. I kulu mo ga konda ni Irkoy subhanahu wa taala do. Tariikey din danga day kala zaddankal bambata kaŋ baaba taaci wala baaba gu koy care banda, kayna nda beere, ɲa fo, baaba fo, ize taaci. I ka ngey baaba kala ra kaŋ baaba gu go ga jina. Boro fo wane nga saabu sambu a daŋ mangu a me fo. Man ga no a furo nd'a? Kalo ra. Boro fo mo sambu a kosu banaana ga daŋ saaku me fo. Baaba taaci, baaba hinkanta afo. Man ga no a furo nd'a? Afo sambu a sambu inab, inab wo ti gurayze cine, ifo no i ne raisin. Laarabey no ne a se inab. A daŋ saaku me fo, i jarga ka fo, i kulu waani waani yaŋ no. To, wo fo no daray ra, wo fo no zay, wo fo no mana koy baaba kalo do? I jarey kande fu, ni wo, ni kaŋ mangu hinne ni kande wo. Ni izey wo mangu hinne ni du. Ne wo kay han din kay mangu day no baaba koy kande ni kande. Borey mo kaŋ banaana i kande, ngey mo banaana hinne, amma i me a me kande follonka kaŋ ga ti baaba kalo, i mana zay, i mana kom. Fondo kayanta boŋ mo ni go, hala ra ni fun da. Nga ga ti da ka, da Tijjaani mana kande kala a se nga mangu ize, da nga wo kande se i kulu. Mangu go iri huro ra, iri saako ra. Mangu go no. Iri saako ra banaana go no. Iri saako ra leemu go no. Iri wo sinda hay kulu jaw. Iri gonda astagfir da salatu ala nabi da boro yaŋ mo no, Imaamu Jazuli. A wane tariika ra, salaatu hinne no go no. Nga wo, a ne da ni du a bana a kulu te. A se no a na dalaa'ilul khayraat din te. To, iri wo ne, boro ma du hay fo, hay fooyaŋ mo ga daŋ a ra. Nga ti kaŋ Seeku Tijjaani wo koso se haya kulu. A kande salaato, a kande dunguro, a kande haya kulu. Ni faham wala? Tijjaani mo, Abdul Qadir Jaylani mo, a koso Irkoy diya wane zaddan kalo ra no i kulu go ga koso. A se no Imaamu Shafi'i, Imaamu Busiri na ci, a na ci borey se. A ne kaŋ, wa kulluhum min rasulillahi multamisun. I me a me manti kala annabi zaddan wo do no i go koso kande se. Ba afo mana daray. Amma iri annabi zaddan wo no ga yulway gumo. Annabi zaddan wo no ɲa boobo yaŋ go a ra, tuuri ɲa boobo yaŋ go a ra, tuuri ize boobo yaŋ go a ra. Wo kaŋ ni ba kulu ma koso kande se, iri wo wala ga ba. Fanda day kaŋ sunna boro no ni kand'a. Ay si mira hala sunna go no kaŋ ba astagfirullah, hala sunna go no kaŋ bisa salatu ala nabi, hala sunna go no kaŋ bisa la ilaha illallah. To, nga ga ti kaŋ i ma ne kaŋ kadiriya. Maana bora kaŋ kadir no jarga kand'a se ga fun da Irkoy diya do. Tijjaniya. Maana bora kaŋ tijjani no jarga kand'a se ga fun Irkoy diya do. Tijjani mana kande hay kulu nga boŋ ga, ga ka nga boŋ ga. Ba sohõ fanda. Zama da araŋ ga ba araŋ ba tijjani mana hay kulu kaŋ wo ka goro wazifa kalo ga ma haŋ kaŋ yaŋ borey go ne. Waati kaŋ i kande hari taji, no-din no araŋ ma tun da borey. Amma kaŋ Irkoy la ilaha illallah no iri go ne. I ne i si jinde sambu ga ci no wala? I ne fundi ra no i ga ci. Ay ne araŋ hã da koy da la ilaha illallah wo, Irkoy diya mana bay ga ka taray ga deeno wo, iri ga maara. Da a mana ci jinde beera to iri ga. Manti cimi no, ya i ne, kala day suuru. Ni hã ay ne barka wo-din cine. To, iri ma doogu nda Ka'b bin Zuhair, a wane kissa, insha Allah. Da hayaŋ gonda a bisa kissa no, alifo. Lokaco. Irkoy diya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a gonda sahaaba fo kaŋ se i ne Ka'b. Ka'bu din baaba se no i ga ne Zuhayru, Zuhayru baaba se no i ga ne Abu Sulma. Ka'bu bun Zuhayru bun Abi Sulma. Manti kala za jaahiliyataray waate, Ka'bu kaayo kaŋ se i ne Abu Sulma, manti kala doonu koono. Shaahir bambata no min shu'ara'il Arab. A gonda ba mu'allaqat. Ni faham wala? Yaadin no, Irkoy diya Muhammad, a gana Makka ga koy Madina no, banda zama Ka'bu yaŋ wo manti kala Najdi hari boro yaŋ no. Najdi tuntu no kaŋ ga maanu nda, mate no i ga ne, Makka. To, Irkoy diya dirawo banda no, Ka'bu da nga beere gunda kaŋ se i ne Bujayru laabaaro to i ga. Kala Irkoy diya tun Makka ga koy Madina yaŋ banda. Borey mo do kaŋ hayra i wane baabo kaŋ se i ne Zuhayru dira ga arzaka naŋ i se. To, ngey ya manti silaama yaŋ mo, sanku i ma ne i mana tubu, sanku i ma ne i ma tubu. Sohõ arzaka wo i kulu gaara day no i ma ŋwa, i ga kuru care banda, i mana fay. I boro hinka kulu kurukoyaŋ day no. I ma kuru, i ma neera, i ma ŋwa, i ma waayi, i ma ŋwa, i ma wi no. Ni faham wala? Kala i ka to, i go ga kuru batama fo ra kaŋ se i ne Abrakul Azzaz. Batama maama saaji fo kaŋ se i ga ci yaadin. Nga no Bujayru ga ti beero. A ne Ka'bu se, zanka se, a ne a se kay neewo. Bujayru. Kay neewo ga ban almaney wo ra, ay ga koy boro kulu kaŋ laabaaro iri ma kaŋ se i go ne Muhammadu, i ne Makka boŋ no, amma a si Makka hunkuna. A gana Makka ga ye Madina. Naam. Ya koy ga laabaari ceeci ga ma hala cimi boŋ no a go, ay ma ka ci ni se, iri ma koy ga hallasi ga gar zaari hine. Da taari bumbo no a go, kulu ay ga ye ga ka iri ma iri ci ni se hunkuna. Iri ma hunkuna ba nooya. Bujayru wo-din ga boro no Abrakul Azzaz, batama din ra, a koy Madina kwaara. ga Irkoy diya laabaaro ceeci, kala a ka ga goro annabi jine. A gar mo sanney kulu kaŋ a ma annabi ga hawarey din, i me a me taari yaŋ no pat. Sanney kaŋ a ma annabi ga ga tun gomni, a na haŋ kaŋ ba da yaadin ga. Nga wo ne, wallahi, ma ne ka bisa nga si ga ka. Soobay ga sambu hincin, nga no haŋ kaŋ bisa nga se hincin Dawuda feeji. A ne nga sambu Irkoy diya Muhammadu Rasulullah. Ay walla ay si ga ka. Kaabu ne sohõ, mu je ne, ne, mu ne, mu care. A na nga bikki sambu, a ne, ألا أبلغ عني بجير رسالة. Wo hinne tande konda ay se Bujayru. To, no, mo nga no ga ma sanni. فهل لك فيما قلت ويحك هل لك. Hayo kaŋ ni ci ay se, sohõ nangu kaŋ ni ne ni fay care boŋ no, to, ويحك. Irkoy day ma ni halci. Ni ne ni ne ni fay care Bujayru. سقاك بها المأمون كأسا روية وأنهلك المأمون منها وأهلك. Amma ay bay bo, Maamun, Muhammadu se no i ne Maamun. Waybora din kaŋ gonda naanay. Maagaaru zeena no kaŋ go annabi ga za alsilaamataray mana ka. Nga mo handi handi nga no a go ga daŋ nga tira ra. A ne Maamun no na ni kotte, nga no na ni haŋandi nda كأسا روية. Nga no na gombayze fo ra hari zuwandi, nga no na ni turay ga wo. Ni faham wala? Kaŋ ga ti لا إله إلا الله. Zama Muhammadu sinda kotte fo kaŋ na ka لا إله إلا الله. Muhammadu sinda gombayze ra hari kaŋ a ga ni gomandi nga no kaŋ na لا إله إلا الله daŋ. Mais nga wo a fahama ra kulu a ne i go a ga koy te kaŋ jooja, i go a ga boro. Ni kaŋ ne ni ya jirbi yaŋ, ni ne ni wo ni di cimo. Jirbi yaŋ ni go borey banda ga ne ni di cimo, ni go ga ni baabey cafarandi, ni go ga ni ɲaɲey cafarandi, ni go ga araŋ kwaara almamey cafarandi kaŋ ni maayo daŋ. Hala a koy kayna ni ye ga bara nda borey kaŋ i si ne, hey, filaana wo se kay kotta duwa. Amma ti ne se kay, zama i ne se kay go borey kotta no. Ni mo i ne se, nga mo a ne, wallahi a ne Bujayru ne wo misa wo, wallahi kotta ne gindi. Sohõ, Bujayru na leetaro sambu, a na wo boobo yaŋ te Irkoy diya se, kaŋ iri wo iri ma ye ga si hagga ga ci. Bujayru na leetaro sambu, a ka ga annabi gar a go, bora na caw annabi se ga ne, ay beera kaŋ se i ga ne, ay kayna kaŋ se i ne Kaab, iri nda ɲa fo baaba fo, kaŋ ma i ne ay cimandi, ay ne si ga ye ga ka, nga no a na leetaro ta, a na ni wow, a n'ay wow. Irkoy diya hangan a se, a na sanney deede, Irkoy diya se tira caw a se za beene kala ganda. Irkoy diya, a na Irkoy diya, a diyawtara mo wow kaŋ ga ti risaala, a na Alkuraana wow, a na Irkoy subhanahu wa taala wow. Irkoy diya ne to, من لقي كعبا فليقتله. Boro kaŋ kubay ka sinay nda Kaabu kaŋ na Irkoy wow, a na diyawtara wow, a go ga ba ga borey sara, to kulu bora ma wi. Bora ma wi, a ma si koy ga alsilaamey turandi me. Amma me borey ma fulanzam. Sohõ kaŋ Irkoy diya na sanno ci alfa, kuru ye ga zuru Bujayru ga. Amma i ne nga ɲa fo si no a wi. A ka fu ga goro ga yalham. Da nga bay wallahi doŋ ga si. A ne amma sohõ wo kaŋ goono ga ti, ay ma leetar te ga samba Kaabu se. Ay ma ne a se kaŋ wallahi da a gonda ba Irkoy subhanahu wa taala kulu a ma kookari ka ga tuubi. Zama a bay wallahi annabi ban ga ne أهدر دمه. Annabi na a wane kuro halalandi hala day a mana ye ga ka ga tuubi. Wallahi boro kulu kaŋ kubanda ga wi. Zama han kaŋ hane me annabi ne boro kulu kaŋ kubanda sahaabey tun, suuray no go wiyano ra me. Wo-din ga dadabu. Fondey mo ni ga he, ni ga te ka ne, walla manti ay no, wallahi manti ay, wallahi manti ay. A ga ze ga du ga nga boŋ ka. Za i di boro kaŋ i si bay, i ne hala Kaabu no, mo haŋ wallahi manti nga ti Kaabu. Jirbey go Kaabu ceeci, ɲa fo si no a no na leetar hantum a se. A ne a se, Muhammad, ay ga annabo kaŋ banda ay go, nga no ne kaŋ wallahi i ma ni wi. Borey go ga ni ceeci mo. Ɲa ize. Alfa. A ne amma guna ay wo. Ay cimandi, ay ban ga cimandi. Wo kaŋ ay ga ba ni se ga ti wallahi ma ka cimandi i ma si ni wi. Kaabu mo na leetaro caw. Kaabu ma a yadda, a bay kaŋ wallahi da nga mana cimandi, alsilaamey ba ne gungo ra, Jaziratul Arab ra. Yaadin ga doole kala day nga ma ka, a na nga yo sambu ga kaaru ga Madina ceeci. A go ga ka kala Madina kwaara banda, a kubay nda boro yaŋ, i ne a se, nin no? Ma ne ay ga ti Kaabu. Kaabu, i ne ka, bora kaŋ i go ceeci, a ne wallahi ay no. Borey din wo, Irkoy koddo wiiza munaficey dumey ra no. Madina munaficey, manti borey kaŋ go ga ceeci wiyaŋ se no. Zama borey kaŋ go ga ceeci, ngey wo sahaabey kaŋ cimandi nda annabi sanno no. I ne to, wallahi i si to kwaara. Bora din ne i ma ni wi, wallahi mo i ga ni wi. Bora din ga ni wi za ni koy. A ne nga ne i se, فقلت خلوا سبيلا لا أبا لكم، وكل ما قدر الرحمن مفعول. A go bine hasaro din ra, kaŋ ga ti wiyaŋo bine hasaro. I ne a se mo, bay i ga ni wi, a ne to, wa fay d'ay. Wa fay d'ay fonda, wa naŋ ay ma to kwaara. Haŋ kaŋ Irkoy koddor kulu ihanno no. Da a n'ay wi kay to, da a ta ay se tuubo mo to. Aha, munaficey soobay sanno nga mo kaŋ munaficey gaara nda a kaŋ. قلت خلوا سبيلا لا أبا لكم، وكل ما قدر الرحمن مفعول. A ka, hala a ga to kwaara kulu a ka cin, maana almaari kamba furo. A koy ga Bujeenu ceeci, a ci a se ga ne, wallahi ay ka. Bujeenu ne a se, ni ka? A ne ni ka. A ne to, sohõ wo kaŋ ay ga ci ni se ga ti, si ka ga zumbu ay wo do. Zama da borey na ni fo no, i ga ba si ka hala bora kaŋ ay wo ceeci ni. Soobay ga koy ga zumbu Irkoy diya baakwa din, asahaabu beero kaŋ ga ti Abubakar Siddiqu kwaara. Ma goro noodin, ma deeda te Abubakar Siddiqu se, wallahi da Irkoy ba, da Abubakar wo na ni duma no, wallahi a ga ta ni tuubo. Kaabu ka ga salaŋ Abubakar kwaara. May no? A ne no Kaabu. Nin, Kaabu wo fo? A ne Kaabu, da araŋ Kaabu ne Kaabu ceeci. Ha, to, manti Kaabu kay. Don na care ne, me bo araŋ koy Umaru kwaara. Umaru wo si kay ga ni tuubi ta. Sohõ, Abubakar wo, araŋ bay, boro baana no Irkoy na te. Boro yeena no Irkoy na te. Imaanitaray no Abubakar na Irkoy diya gaakasinay nd'a, manti bintunay nda yaaruyaŋ nda takuba. Yaaru koy mo go no no waani. Imaanitaray, a cimandi za han kaŋ a na cimandiyaŋ ga dooru, a goyo nooya kaŋ a du. Yaadin mo no, mate no i ga ne, a na Irkoy diya gaakasinay nda haŋ kaŋ go nga hina ra ga tun arzaka. Aho, a ne to Kaabu se zumbu. A na Kaabu zumandi, Kaabu na deeda te, a ne amma Kaabu kaŋ ay ka wo, wallahi ay ka no yaafa ceeciyaŋ, ay ga ba mo ma ay duma do. Ni boro no a ga maan ni se. A ne wallahi ay bumbo misa wo si hin ga konda Irkoy diya ga, ya wo cino wo, haŋ kaŋ a na izin te ga ni bora wi. Ay wo da ni ye ni wi, ay ga ni ga. A kay se a ne amma dabaro kaŋ i ga te ma goro ne hala alfaza. Da a jingar ga goro waati kaŋ a go Irkoy wane hadara din ra. Nangu kaŋ a ga ma wallahi da Irkoy a do a si a gar futay ra. Kala a na Kaabu sambu jingaryaŋ waati banda, jingaro din banda ga boro du ga kande. I ka i jingar no, i bana a na Kaabu kamba din i kande ka go Irkoy diya jine. Za kuba ma se. Irkoy diya Muhammadu ne a se hala a ne, Kaabu ne a se hala sohõ da ni di Kaabu goro Irkoy diya jine kulu a ne a ne, ya Rasulallah, iza ra'ayta Ka'ban ta'rifu, bora kaŋ ni ne i ma wi din kaŋ ma ne, da ni di a ni ga a bay, Irkoy diya ne ni si a bay, wala laabaaro din nga mo ma day a ma. A ne to nga ti Kaabu. Sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy diya mo alfa, Irkoy na te no, da a hanne mate kaŋ Alkuraana ci din. A hangan ga ma ifo no a kande. Jina. Awa, mansa kulu a mana walakanci. Kaabu ne a se, amma ay ka no ni se ta'iban raji'an afwi rabbik. Ay ka no tuubiyaŋ ra, ay go ga ziki mo Irkoy subhanahu wa ta'ala wane yaafa. Alfa Irkoy diya ga ta tuubi me. A ne may no ay uzuri tira hantum ga kande kaŋ go ga yaafa ceeci, kaŋ go ga uzuri te. Irkoy diya ne cawandi tira ay no ma. A ne kaŋ, banat Su'adu fa qalbil yawma matbulu. Mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Wa ma Su'adu ghadatal yawma idh rahilu, illa aghannu ghadid at-tarfi makhulu. A ne ay ka no uzuro kaŋ ay kande neeya. A na uzuro din iftitah da nga jinde kaanayaŋ kala a koy to Annabi go hangan a se. Sallallahu alayhi wa sallam. A go ga zamu. A sintin da zamuyaŋ kaŋ Laarabey alaada ga, da nga sifa kulu ni wandiya ma ne nga di ga sifa. A wandiya mo se no i ga ne Su'ad. A di nga sifa, Irkoy diya bay kaŋ alaada ra a mana walakanci. A ne ay jin no ni ga wande sifa, ay jin no ni, a hin suuru jina. Kaŋ a bisa Su'adu ga wandiya ga, manti a ga to jine iri ga ma haŋ kaŋ ga do. Kaŋ a ka to jine no a ne kaŋ, unbitu anna Rasulallahi aw'adani, wal afwu inda Rasulillahi ma'mulu. A ne, ya Rasulallah, ay du laabaari kaŋ ni ne i m'ay wi. Amma ay ga bay kaŋ mo ni ga hagu nda yaafa. Ni wo boro no kaŋ ga yaafa. Yaafa mo no ay go ga naata ni do. Ma'mulun. Yaafa din, wallahi, ay go ga zaki nga, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy diya na boŋ zinji, bora kulu bay kaŋ lalle Irkoy diya yaafa se. A ne kaŋ haŋ kaŋ se ay ne ni ga hagu nda yaafa, m'ay yaafa. Inna ar-rasula la nurun yustada'u bihi. Muhammadun min suyufillahi maslulu. Zama nin wo manti kala annuura no kaŋ borey ga haske nd'a. Ngey ya ga ba Irkoy diya gaakasinay, manti ma. Manti gaakasinay no ne, manti gaakasinay no wo ceeci. Inna ar-rasula la nurun. A ne Annabi, nin wo manti kala haske no. Yustada'u, kaŋ i ga ceeci a ma borey haskandi. Zama da manti Annabi haska na ni daŋ ga di alsilaamataray, kulu ni si di alsilaamataray ihanna no. Ni si di alsilaamataray ihanna. Sohõ ni ga ne, ni si ba a gaakasinay, zama manti ihanna no. Yustada'u bihi, nin ga ti wo kaŋ i ga haske ceeci nd'a. Muhammadu, nin ya Rasulallah, nin wo manti kala takuba no ga tun Irkoy subhanahu wa ta'ala takubey ra. Aho, Irkoy takuba mo, a si jinde ka taari boŋ. A si boro wi toonye boŋ. Da ni na yaafa ceeci mo, a si boŋ ka. A se no a kande takuba sanni din. Inna rasula la nurun yustada'u bihi, Muhammadun min suyufillahi maslul. Irkoy diya Muhammadu Rasulullah, a tun nga boŋ ga, a na nga alkuba kaŋ go nga ga. A na ka, a na daabu Kaabu ga, a na Kaabu no nda kuba ka do kaŋ Kaabu na zamu, nga mo zamu yaŋ no, sayyaŋo kaŋ Irkoy diya te a se no. Irkoy diya te Kaabu wane se, Kaabu tuubo, Kaabu tuubo boori, Irkoy diya ye ga doono mo kay bana. I na Irkoy diya zamu, Irkoy diya say, hala kuba ka ga daabu Kaabu. Kala Kaabu si no alkuba din go Kaabu se ga gisi. Alkuba Kaabu ga baara baakasinay kaŋ boro kulu ga ne mana cine. Kaŋ Kaabu bu, Kaabu izey no na alkuba tubu. Alkuba go Kaabu izey se, ngey wo si a daŋ, boro yaŋ hinne i gundey ni ma summi me koy a gisi. Zama da i ne ngey ga a daŋ a ga say ne. Kala a ka to Muawiya zabana ra no Muawiya na alkuba din day Kaabu izey ga. Ga ka ga gaayi, ga ta gaayi ga. Boro yaŋ ne a na day no, boro yaŋ mo ci gayra zalik. Amma day, wo kaŋ ga ti bangu daaba day ga ta day no, Allahu a'lam no ga ti. Ni faham wala? Ni faham? Naam, nga ga ti kaŋ Kaabu tuubo boori, Irkoy na Kaabu tuubo ta. A se no kaŋ Imam Busiri, han kaŋ a na nga mo, nga wano te, itizaro ga konza ceeci, ga gaakasinay ceeci Annabi ga, ga tawassul ga du baani din. A ne nga mo, nga wano daŋ Alburda. Zama Kaabu na nga wano daŋ Burda. Kaabu wo du Alburdatul Yakziya no i ga ne Kaabu wano se. Zama mo haya ra no, Kaabu wo du Alburda kaŋ Irkoy diya daabu a ga, a daabo din. Imam Busiri mo a ne jirbi ra no nga di kaŋ nga mo na nga wano caw. Boro ne, banat Su'adu fa qalbi al-yawma matbulun, mutayyamun ithraha lam yufda maqbulu. Boro mo ne, amin tazakkur jirani bi zi salamin, majajtu dam'an jara min muqlatin bi dami. Boro wano te a te mo haya ra, i na no Alburda mo haya ra. Boro wano te jirbi ra, i na no Alburda jirbi ra. A se no a ne nga wano da Alburdatul manamiyya fi madhi khairil bashariyya. Boro fo mo ga ne a se alkawkabu durri, durriyya ya. Naam, yaadin no. Boro wano kay manamiyya, boro wano kay yakaziyya. Irkoy Taala ma iri waafakandi da wo kaŋ ga ba ga yadda nd'a. Irkoy ma ta iri se goy hanney kaŋ iri du yaŋ, wo kaŋ yaŋ cindi yaŋ Irkoy ma i dogonandi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.